Pamawi host kan pek. Kha zeiti ṭha hong ka theithiam ko ne kha hoi le hna. Share kan van tuah ta la. Zei lo phei ah. Mm. Kan thok ko lai. Uh, tuzan zong Pathian nih lam a kan hruai i atu bantukin Vaurawng team le hika Chinland Council in kan chairman pathumnak pahnihnak Sia Bawi Kung kan sinah rak ṭhu kho. Cun CDG lei in a kan ṭhihruaitu kan hawile hi tu zan ah an rak ṭhu kho. Atu bantukin Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah hmasa bik ah Pathian amin ka thangṭhat. Tuzan hi bia tam deuh in kalpi kan duh caah hawi dang zong i hngak loin hla zong chuah loin kan van ot colhnak kha a si. Rak kan zohtu mizapi a ruahzia rak kan thiam u. Mizapi tuzan ah a rak kan zohtu vialte lunglawm tein kan in don hna. Vaurawng phei share tuah ding kha a pakhatnak ah a rak chuak hmasa paoh nih ṭuanvo rak kan lakpiak u law tuzan ah bia kan i ruahmi hi mi tampi nih hmuh khawhnak hnga ding caah thazaang rak kan pe u ti kha ka van in sawm duh hmasa hna. A si si ahcun hika hin keimah nih thla ka van cam lai i cucun kan caan kan hon thok ko lai. Thla cam sih. Vancung khua ummi kan Pa, kan Pathian, tuzan caan tiang kan nunnak lam na kan hruai i kan miphun nih dothlennak kan tuahnak ah vaurawng ṭim le hika ah dothlennak a tuah cuahmah mi hna kan hawile rianṭuantu kan pa le kan ule hna hi hmunkhat te ah mizapi hmai ah kan ṭhu. Tuzan ah kan miphun kongah a herhmi bia kan chim lai. Nangmah nih kan umpi kan bia hi hmual neihter law miphun dawtu tampi a thar in kan miphun chung an chuah khawh nakhnga ding caah nang nih thluachuahnak kan pe ko. Tuzan ah kan caan hmannak vialte nangmah kut chungah kan in ap. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A rak kan zohtu mizapi vaurawng phei share tuah ding kha hawi hlan ah ka van in nawl ṭhan hna. Atu lio ah Thantlang Tilim Operation 4 a dih rih lo. Biatak tein ral i doh cuahmah a si hopaoh nih kan theih. A thi, thi lomi tampi kan um, hliamtuarmi zong tampi kan um. Kan ralkap hna nih zingzan in hetchet tiah ral an doh cuahmah lio a si caah mi tampi nih hi ral dohnak ah kut nan rak samh i kan tei hlan lo hi ral cu kan doh lai tiah kan rak chim cang bantukin pehzul tein nihin ni ah kan ralkap vialte hna zong nih kaam lo tein hnu ah tolh lo tein ralhrang hna hmai an chon cuahmah lio a si. I cu ve bantukin tuzaan ah ramdang ah a ummi vialte hna zong nih Thantlang Tilim Operation caah kutsamh ding kha ahopaoh nih philh lo tein kan thazaang rak chuah rih hna usih ti kha hawi hlan ah tilim operation kong he pehtlai in van chim hmasa ka duh. Tuzaan ah hika kan dihlak in kan tlangtar a simi cu Kamlo Group ramleng ah hon dirh a si i mi tampi nih hi Kamlo Group hi zei bantuk dah a si timi kha a fiang lo zong nan um kho. A zan linak tuzaan ah Kamlo Group i kan hruaitu hna hika hmunhma ah tlang an aunak a si. Mi tampi cu a fiang cangmi zong nan um lai. Hi Kamlo Group kan hon ti tikah kan miphun dothlennak caah hawi hlei in thazaang chuah a herh caah ahodah kan miphun caah kamlo in a dir lai i hawi hlei in thazaang a chuah lai, hawi hlei in ahodah chawva a pe lai, zei bantuk dirhmun kan phak zongah, zei bantuk kan chiatkhat zongah atu lio bantuk i kan derthawm tuk lio caan ah ahodah miphun chanchuah dingin zaanghlei a cawi lai. tiah zaanghlei cawi bu kan miphun caah hawi hlei in retheih aa khinhmi bu kha hon dirh a si. Cu group chung bu chungah na kan miphun dihlak mi tampi i tel khawhnak hnga ding caah atu hi a zan linak thawngthanhnak mipi sinah kan hon au cuahmah a si. Nihin ni tiang mipi ram le miphun a dawmi hna nih hi kamlo group chungah chawlava nan rak i peknak le nan i telmi hi minung 50 60 nan si cang i a phaisa in thong 50 thong 60 tluk a chuak cang i Ngunkeng nih a herh an ti tikah tutan i tlang kan hon au tikah zei zat dah a chuak timi update ṭha tein ahodah a petu a si timi pawl tiang zong kha kan finance lei team lei nih thawngthanhnak kha an rak tuah te lai. I hi CDG group ah i tel khawhnak Kamlo group i tel khawhnak hnga ding ca hin member i tel khawhnak ding ca member fee minung pakhat ah thongkhat a si. Cu dollar thongkhat na tel na pek lawngah hi member ah hin na rak i tel kho tinak kha a si. Zeicah kan ti cun hi member aa telmi cu miphun kong a fiang i miphun caah a herh ningin ka cawl lai. Zei bantuk dirhmun kan phak zongah kan chiatkhat bik lio caan zongah kan ṭhat lio zongah ka miphun hi a herh ningin ka si khawh tawh in ka dirkamh lai timi a fiang cangmi hna umnak hmunhma a si. I cucaah cun member fee ah thongkhat kha a si. Kha member fee thongkhat kan hon pek rualrual in khan number kan ngei, serial number kan ngei i kha number kha pek kan si dih. Le cucaah cun kha kha ṭha tein fimtawl a si lai i hmailei kan dothlennak a dongh tiangin ṭha tein chiah a si lai i ahodah kan miphun nih harsatnak kan rak ton lio ah hawi hlei in thazaang a rak chuah i hawi hlei in retheih a rak i thim timi ramleng ah a ummi chungin ahodah biatak tein miphun ca rian a ṭuan timi kha fawi tein hmuh khawh dingin record ṭha tein chiah a si lai. I cucu cu tuzaan ah mi a tlangpi in cu Kamlo group chungah cun mi tampi kan i tel khawh nakhnga ding caah tuzaan ah rianṭuantu kan u le kan pale hna nih mipi sinah sawmnak kha an hon tuah ṭhan lai i tuzaan ah a rak zohtu mipi zapi vialte hi Kamlo group ah i tel kho dingin ka hon in sawm hmasa hna. I vaurawng phei kha share rak tuah ulaw mi tampi nih bia ngaih khawh dingin tuzaan ah hin Chinland Council lei in kan chairman Pu Bawi Kung, Vice Chairman thu kan Pu Bawi Kung kan sin a rak thu kan i lawm taktak. Anih hi vaurawng nih kan herh caan paoh ah kan auh tikah a rak kan telpi khawh pengmi a si. A cungah kan i lawm. Kan pa le an si. Pathian nih kan miphun caah tu lio ah hruaitu dingah a kan thimpiakmi an si hna i atu bantukin mizapi sinah a hon langh khawhnak hi a si. Le cucaah cun tuzaan ah hi bia kan i ruah dingmi ah hin a biapi taktak. Hi kan Pu Bawi Cung a si i Kamlo group ah hin kan ngunkeng finance team ah chung tuan a si. I hi Pu Bawi Cung hi hopaoh nih nan theih lai, Chinland Club i kan chairman pi a si i miphun le ram caah zeitluk dah aa pekchanhnak a tuanbia tampi a thei cangmi nan um lai. Kan upat taktakmi a si. Tuzaan hi a dam lo tuk nain a biapi tukmi dirhmun kan dir caah a muihmai a rak i langh kho. A van i hnek caah hin kan i lawm taktak. Kan miphun nih kan bochan taktakmi si ti zong kha van langhter kan duh. Cun hika hin Pu Kip Vung Thang a si. Pu Kip Vung Thang hi kan miphun caah hin dollar hi a thong thong pe si loin a tawng tawng in a pemi si. I thongkhat thonghnih thongthum rel si lo, a tawng in tawng i zat ma mu thong thong hra maw, thong 20, thong 30, thong 40 ti tiang, thong 50 ti tiang in a pe cangmi pa a si. Kan miphun dothlennak caah hawi hlei in zaang hlei a cawi bakmi a si ti kha kan van chim duh uar khun ko. Zeicah upat awk tu a tlakmi pa si. Cun hika hin Thong Hup Thang, Pu Thong Hup Thang a si i amah zong hi kan miphun dothlennak caah a lam kip in a cawl i aa zuammi a si. Kan bochan taktakmi a si khawh chungin miphun caah aa pemi a si. Kan finance team pakhat a si. Cun Pu Kip Vung Thang zong hi finance team pakhat a si. Cun hika hin kan secretary a kan ṭuanpiakmi David Sisibik a hung ṭhu i anih hi Norway ummi si i kan secretary a si. Cun Pu Chum kha a line mah ṭha lo maw? Ka van hmu ti lo i Pu Chum Ling tuzaan ah a rak lut ve nain a line ṭha deuh rua lo, a van chuak ṭhan rua. a rak lut ṭhan lai. Anih zong kan finance team a si i anih zong miphun caah aa pe taktak midang nih kan theih lomi KIA i CNA kan kan ralkap battalion ca hna khin tampi rian a ṭuanmi rak si i a phunphun a lam kip in a re rak theimi si mi tampi nih ahohmanh nih kan thei lo kar in rian tam tuk a rak ṭuanmi pa a si. I tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhumi hna hi kan miphun caah bochan tlakmi lawngte kan bochanmi hna lawngte an si ti kha hon chim hmasa ka duh. Asiahcun atu hi hla zong kan hon chuah lo caah khan i mi van i hngah pah nak caah kan secretary ka van sawm ta lai kan secretary nih mipi sinah thanh a van duhmi tete le chim a duhmi te caan tawite thawngthanhnak phun in caan van la ta seh law cu khawh cun biachimnak lei ah caan kan hun pe lai. Hello, lawmhnak tampi ka nei, Pu Mawi. Tuzaan zong mipi nan sinah Kamlo Group kan rak rak kan rak lang ṭhan. A hleikhun in tuzaan ah hin Chinland Council in kan vice chairman a kan telpi khawh caah kan i lawm. Tuzaan bantuk i kan ṭhutnak zongah hin it loin kan ram kilvengtu hna ralram i ummi ralkap frontline ummi nan dihlak hika hmun hin pakhatnak ah upatnak kan in pek hna. Kan thlacamnak zongah kan in telh hna. Kan rawl ei ti din lai thlacamnak zongah nan cah thla kan cam. Cu lawng si loin atu bantukin kan ram kan miphun kan dothlennak a dih hlan tiang Kamlo group in kan i tel lai ti kha kannih kan i hmuitinhmi si caah tuzaan zong hi nanmah ca i kan rak ṭhut ṭhanmi a si. Atu hi zan thum zan li kan ṭhu cang. Hi chungah hin Japan lei in siseh, kaa dang hmun dang in siseh, tuzaan kan van ṭhut tiang ah hin minung 12 hrawnghrang kha hi Kamlo group ah hin nan rak i tel i mah cucu membership fee zong kha nan rak pek colhmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Cu bantukin cun atu bantuk i Pu Mawi zong rian tampi lakah ngaihchiat khuaruahharnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak na ton lio zongah zan fatin te ram le miphun ca i na kan ṭhutpiakmi heh ti i a kapkap in na kan dirkamhnak cung zongah khan kan i lawm tuk ti kha van langhter kan duh. Tuzaan caan i nan sin i kan rak ṭhut tikah hin kannih nih kan hmuitinhmi cu kanmah hlan ah khan kan pale nih kan ule nih tampi an rak chim cang i ram le miphun ca i a lungfiangmi kan ram zalennak kan hmuh hlan tiang kaan lo bantukin kan dir ve lai tiah ai pumpemi hna group kan si. Kan Chinland Council kan chairman zong nih nizan ti ni a luancia nili lio ah khan kanmah group he biaruahnak kan neih i amah i thazaang kan pekmi zong atu bantuk i thil pakhat a can tikah tahchunhnak ah C3 camp kha ralhrang kut ah phan ṭhan ti bantuk phun i thil a can tikah khi lungdong bantukin vuivai bantukin a ummi nih cun ramrian he kan ṭuan kho taktak lai lo. Kannih cu zei bantuk a si hmanh ah, zei bantuk dirhmun kan si hmanh ah hin kan ram kan miphun nih ral an tuk lio ah ai hngilh ding kan si lo. Ram thumnak kan um lio zongah kan rawl ei ah siseh, kan rianṭuannak ah siseh, zei bantuk kan tuahnak hmanh ah siseh, thisen he nunnak he rian a ṭuan vemi kan si ti kha kannih nih cun kan i sehchih dingmi si ti kha a kan chimhmi si. Cu bantukin cun tuzaan caan zongah hin kan ralkap hna nan ca i bia kan chim tikah nanmah hnursuannak bia kan chim lo ding mi zong he kanmah he kan i ralring tuk ve. Khoimaw khoimaw ah duhfah saknak tein kan bia hleihluat sualmi um ahcun cu bantuk tete zong cu frontline a ummi miphun ca rianṭuanmi zong nih nan kan ruah thiam ding zong kha hika hmun hin hmaisa bik ah van in nawl hna kan duh. Cun kannih hi policy ṭha tein fek tein a neimi kan si. Atu i kan van dih tik i vaurawng i a donghnak zan bik vaurawng nih caan an kan pek piak tiang cu zan tikah cun vaurawng chungin an rak pekmi vialte zong kha kan bank chung i lutmi vialte mipi sinah theihternak kan rak tuah lai. Cun damte kan um khawh si le cu December thla chungah khin atu bantuk i Chinland Council tang i kan ralkap pawl caah timhtuahnak kan neihmi thil kan tawlrel dih tik zongah nan sinah ṭha tein le langhternak kan rak tuah te lai. Mirang biafang kan van i hlan si ahcun transparency um tein rianṭuan ai timmi kan si. Cucu bantukin krawng lei rianṭuantu he zong fek te pehtlaihnak ai timmi kan si. Tuzaan zong ah von nolh ṭhan ka duhmi cu Pu Mawi nih tunai ah theihternak tuah cang nain Pu Kip siseh, cun Pu Bawi siseh ka saya si kei hna cu atu a khuh tuk a dam lo bu bakin atu bantukin ralkap kan ralkap hna nunnak an pek lio ahcun kan ṭhuthmun te si ko lai ca i tel ko usih a ti a kan ṭhutpi. Cun Pu Thawng Uk Thang zong a rian tampi lakah Khrihfabu rian ah a dangdang ah chungkhar rian ah heh van ti hnu zongah atu a vui kan van hmuh khawh i kan i lawm tuk. Cun Dallas in Pu Chum, Pu Chum Ning zong atu kan sinah a rak lut ṭhan i a Pu Mawi nih tam deuh na van chim ṭhan te lai. Na van luh hlan ah khan zeimawzat cu a chim nain na mui kan van hmuh hnu ah khan a van chim ṭhan te lai. Cun hika hin Chinland Council i kan vice chairman zong nan awlawng kan theih atu bantukin vaurawng in a tak bantuk te kan van in hmuh hna tikah nan rianṭuannak thlenhripi pawt in heh ti chunzan i tlo i rian nan ṭuannak ah nangmah lawng si loin kan miphun dihlak Chinland Council member dihlak si hna seh nan dihlak te kan miphun ca nan i pumpeknak ah tuzan ah hin hi vaurawng team Kamlo group aiawh zong in keimah nih biahmai ṭhi ah cucu ka van chim khawhmi cu vial si selaw a dangdang kan van chim tikah keimah caan a phak si le cu ka van chim ṭhan ve te lai. Pu Mawi kai lawm tuk nan dihlak upatnak kan pek hna. Kan i lawm tuk kan secretary na cungah kan i lawm. Asiahcun bia lei ah kan hon kal colh ko lai. Hi ka hin Chinland Club lei, Club lei i kan chairman Pu Bawi Cung kan van sawm hmasa lai. Ani hi a dam lo bu ngai in a van kan ṭhutpi mi a si. Kha vaurawng phei kha sir a tuah rih lomi nih hawi hnu deuh a hon lutmi nih khan sir rak kan tuah piak u. I tuan deuh a lutmi nih cun zeimawzat an tuah cang i a lut tharmi pawl nih khan van kan tuah piak u law hika Pu Bawi Cung biachim ka sawm dih hnu in Chinland Council i kan chairman vice chairman nih bia a kan chimh te lai a kan ruah te lai i mi tampi nih tuzan i ka hi ka kan pa le kan hawi le miphun a dawmi hna bia hi rak thei ve hna seh. Tuzan ah hin a tam a kenkip lo a tam taktak. Culai lakah cun Donald Trump le hi ka US election ruanghrang i alu rak phohmi ti bantuk tiang zong kha a kenkip lo hin a um viar tikah khan tuzan hi rak a rak zohtu mipi nih biatak te share nan tuah lo si ahcun mi tlawm tuk lawng nih an hmuh sual lai caah khan ka van nolh lengmang mi kha si. Pu Bawi Cung upatnak kan in pek Pathian nih damnak an pek tuzan hi ka hmun hmah na rak ṭhu kho nangmah caan siseh kan i lawm tuk. He Pu Mawi tampi lunglawmhnak ka nei. Tuzan caan ah tu bantukin Vaurawng ah tlang au khawhnak caan ṭha kan petu si kan Pathian cungah tampi lunglawmhnak ka nei i a min ka thangṭhat. Cucun a khat hmasa bik ah kan miphun le kan ram hna nunnak pemi kan ralkap hna CNA si hna seh, CDF pasal ṭha hna si hna seh, cucun hliamhma tuarmi hna vialte si hna seh law, cucun atu operation ah a cawl cuahmahmi, cucun mipi hna zong vialte kha nan cungah kan i lawm tuk i upatnak sang bik kan pek ko hna la ti kha kan pek ko hna ti kha ka him a hmasa bik ah khan van chim ka duh ko. Cu lawng si lo tu an caan ah ka hin kanmah Chinland Council in kan vice chairman a simi Pu Bawi Kung zong na mi kan hmuh caah kei hrim cu pumpak in kan pu na si i cun ka hin kan i lawm tuk e ti kha van chim ka duh i nan rianṭuannak cungah upatnak zong tampi kan in pek ko hna. He tu kha Pu Moin nih le si ka hin David nih dam set lo len ti le si hrim tlangrai bantuk hi a tam ko a dam set lo i ka khuh ngai ngai i a ruah zia rak ka theithiam piak law ti kha van chim ka duh i tu zing zing ka te kha tu zan bantuk i tlang au biapi tuk mi au khawh lai lo cu ka ti i doctor sinah ka va kal le si a rak ka pek i a ka ding i ka hong ṭha ngai le si poah atu bantuk tlangrai a dam lo sawh khi bang si ko le si poah hi atu bantuk i kan ṭhut khawhmi zong hi Pathian dawtnak si ko ti kha van chim ka duh le hi i atu i van chim ka duhmi cu ka van in hek khunnak cu a ruang cu a luan cia zan thum kan nau le atu i Chinland Defense Group kaam lo i kan mithar pawl hna Bia an van chimmi ka zoh tik hna ah a luan ciami caan ah vei ah ram le miphun hrangah a tomtom bak in phaisa pemi an si i ai zuam taktak mi an si i cucu tam ai zuam taktak mi an si nain hi bantuk online i bia van chim hei ti bantuk kha an i harh ngai tawn kan sawm tawn hna hin a ngamh bak ngamh lomi lawngte kha an rak si. Sihmanhsehlaw nizan tini hrawng bia an van chim tikah an biachim kha a ti tuk, a ṭha tuk lawmmam. Ziah a biachim ngam lo ka chim bal lo timi pawl an biachim pei ṭha hi tuzan ah hin kannih pawl zong bia kan chim ngam lo le ti phun nih van i titer ah hin kan chim kho deuh hnga ma ti zong ka van ruat i cucaah cun kha bantuk i kan naule nih an van chimmi an lungthin i an van chim khawhmi le a ṭhat khawh ning le an i biatak ning ka hmuhmi cu kan miphun nih zeitluk in dah a herh cang. Kan miphun kan thih kan lohnak a si cang hi. No sung the last call a si cang. Kan miphun Chinmi cu ral kan sung hrimhrim lai lo. A sung ding zong kan si lo i an nung Pathian a biami miphun kan si caah cu hrangah cun thi le nun kam in kan ṭang lai timi lungput an neih caah cu lungput he a hong chuakmi biadawhdawh a si caah khan an nun khunnak si ko. An chung i ummi kan miphun hrangah a herh tuk timi an hmuhmi kha an hmuhmi kha an van langhter tikah khan mipi zong kha nih khan kan ei khawh ngai i an biachim zong a ṭhat tukmi kha si. Biachim thiam an si lo na biachim zong ai dawh tuk. An thiam kho tukmi an lo. Chim duhnak cu an lungthin ummi kha an van langhtermi kha zeitluk in dah a biapi timi kha van langhtermi kha si. Le atu ah hin hi ah hin van chim ka duhmi cu Chinland Defense Group timi hi kan miphun kilvengtu hrangah tiin a thaw te hin khua kan rak ruat i kan miphun hi ral kan do tikah lungdong kan hmang. A caan caan zongah kan lungdong kan hmang. A caan caan le phaisa i kholh te na a har tuk tikah hin ziah hi tin cun kan har tuk ko ṭung lai. Cun kan miphun ah hin ka kip ah a ummi atu phaisa tho lomi le kan mirum hna zong kha kan hei phak lomi tam tuk tikah hi vialte ram le miphun kong ah hin fial hna usih. Cucu Chinland Defense Group kan ti lai i cu nih cun kal hna usih ti kha kan i timhmi si. Cu lungput cun atu ah Chinland Defense Group hi kan dirmi si. Hi Chinland Defense Group zong hi kan Chinland Council i kan chairman CNF kan chairman Pu Zing Cung nih a min nih a sakmi si. Le atu ah Chinland, Chinland Defense Group i cu group nih cun zeitluk dah a herh timi kha kan zoh tikah kan miphun dothlennak ah a cheukhat cu lungdon caan tampi a um, lungretheih caan tampi a lungdongmi zong um. Sihmanhsehlaw kan nih rual hi cu zei bantuk caan kan phak hmanh ah, zei bantuk dirhmun kan um zongah, zei bantuk i kan harnak kan ton zongah, zeicahtiah kan i zuam ko lai, zeitik hmah kan thi kan nun tiang kan ṭuan hna lai. Cucaah cun zeitik hmanh kan dirhmun hi kaam lo bak in kan ṭuan lai kan ti caah kaam lo lungthin in kaam lo group kan van tinak zong kha a si chap. Zeicahtiah hi Chinland Defense Group nih hin a neihmi lungthin cu kaam lo a si. Cucu i kaam bak loin kan kal dingmi kan miphun hrang a si. Cucaah atu ah Chinland Club nih kan kal i khua in kan thawhmi phaisa vialte siseh, Cucun pumpak kan thawhmi siseh, chat kan thawhmi vialte amah ning tein a kal ko lai. Hi Kamlo Group le Chinland Defense Group nih a kalpimi cu a hlei ṭuanṭi si tinak kha si. Le cu ahcun hi Chinland Club atu i Kamlo Group nih kan kalpimi ah hin luman hi thongkhat kan miphun nih a herh cang. Ral kan tuknak maw a herh ningin kan kalnak ah hin a herh kan tinak bantukin direct bak in kan thawh in kan miphun hrang khan direct a chantu si ding kha kan i timhmi a si. Le hi zawn te pakhat te van langhter ka duhmi cu kan miphun kan dothlennak kan zoh tikah hin atu hi thlatlang ti operation kan zoh tikah atu ah hin lei kam cun mi cheukhat cu kan lung dong colh. Mi cheukhat cu raltei poah ah lunglawmh in tlawmpal te kan ralkap hna an van i relrem lo le hnu kan van pih la than vei ah thatchiat phun kan um i sihmanhsehlaw minung kan si bantukin kan duhning kan kal lo caan ah cun thatchiat phun cu a si. Sihmanhsehlaw lungdong phun a si lo. Hi bantuk caan ah a herh a si ahcun atu i tilim operation zong ah hin Kan zoh tikah hin zei thla si tiah cun mipi nih hin a herhmi hriamnam siseh a herhmi tluk in kan pe kho hna lo ti hi a fiang taktak. A tak a ngai lo ti cun kan ralkap hna hi drone hmanh hi ready in 30 40 a chia ding. Pawng 30 a cawimi drone hmanh hi pali panga a chia ding. Meithal kuan ṭhaṭha kha a chia kho ding kan si nain kan pekmi hna a tlawm tuk. Cu tikah direct in kan tei lo tik zongah khan zai phunphai kan um i cucaah cun zei si paoh kha vialte hmailei kan tonnak kha kha bantuk caan kha tong ti loin direct bang kan miphun kha a chanh khotu kaam long lungthin he hi group hi kan dirmi a si. Cucaan tu caan i a kan zohmi vialte kan miphun a dawmi vialte vawlei cungah tam tuk kan um hi Chinmi Pathian nih a kan dawt i dawkaw hi miphun hna hi tuchun nikhua hin hi bantuk harnak an tong lai i ral an do te lai ti theih ca dawkaw ramdang kan phakmi si cu. Hi Pathian fialmi rian kan ṭuan lo ahcun aw kan hrangah hin ṭih a nung dawkaw kan miphun hna. Pathian nih miphun zohkhenhtu le kilvengtu dingah ramdang kip ah chiah kan si i zeihmanh kan cawl lo ahhin cun kan hrangah ṭih nung ngai. Hihi part 2 ah caan ka neih ahcun fak ngai tein ho mithmai hmanh zoh loin ka chim te lai ti hi tuzaan ah chim ka duh ko. Tuzaan a kan ngaimi vialte, kan miphun vialte, kan pi nu hmanh nih an van i tel thluahmah cang. Cucaah cun kan zatein hika hin kan miphun pi in vawlei cung pi in kan i tel dih ahcun a rauh hlan ah thongkhat thonghnih kan si ahcun cui hna rianṭuannak cu kan kalpi cun kan ral hi kan tei hrimhrim lai ti kha kan hmuh i kal zong kan kal kho la ti zong kha a zumh zong kan zumh i cucu kan kalpi mi a si. Hi tuzan caan i kan bia theimi nih zaangfahnak tein rak kan telpi ve law kaam lo member Chinland Defense Group ah hin hong lut ve ko u. Kan in don ko hna. Kan miphun chanh hna usih, kan ram chanh hna usih, kan biaknak chanh hna usih. Chin timi mi hmai ah zohchun awk tak si hna usih ti kha kan saduhsa a si. Cute cu ka hin upatnak he voikhatnak ah ka van in sawm duh ko hna. Tampi lunglawmhnak ka nei. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Pu Bawi Cung, Pathian nih ngandamnak in pe seh, nun khuasaunak in pe seh. Ram le miphun ca naa pumpeknak hi mi tampi nih kan hmuh. I kan nih Laimi hi mah le mah i upat a thiammi kan si lo i zeitluk rian ṭha nan ṭuan zongah nan ṭhatnak hmuhpiak lawn aan soiseltu hna zong tampi kan um kho. Asinain cu lakah nihin ni tiangin ram le miphun caah na dir peng i retheih naa khinh pengmi cungah kan in upat ti kha van langhter ka duh. Asiahcun bia kan peh rih lai. Tuzaan hi a dongh lei sang deuh te ah pa zeizat nih dah nihin ni tiangah member sinak an lak cang timi kha kan secretary nih hika zawn zong ah hin a van kan piah te lai i a van langhter te lai i a van rel duahmah te lai i minung zeizat dah atu tlang kan au chung zeizat dah hi ah hin kan i tel cang timi zong kha a van langhter te lai. Zeitluk in dah kan i biatak le zeitluk in dah thil a herh cang timi kha a fiannak ding caah si lai. Asiahcun hika hin Chinland Council i kan pa pakhat a simi Vice Chairman Salai Bawi Kung kan van sawm lai. Tuzaan na kan telpi khawh kan i lawm. Na van kan mipi nih nangmah bia ngeih hi an duhmi a si. I a sunglawi tuk vaurawng na kan ṭhutpi tawn tikah hin atu nangmah caan seh law zalong tein tu zaan ah mipi sinah chim ni chimnak caan siseh upatnak kan in pek. Ai siseh kai lawm. Tuni hi kam a thar i kan dirmi Kamlo Group le Varong cungah ka lung a tling. Cun kan ralkap ralkap kan neimi cungah he ka lung a tling ve. Atu bei thawngpang a lengmi ahcun a kan sung e cuka lei cu kan chambau e ti tampi um ko na tein kei cu kan ralkap cungah ka lung a tling zungzal ko. Cu te cu a si. E upa sinah hin biacah kan duh hna mi cu kanmah council kan si zongah acozah kan si zongah khika le supporter zong kan si zongah hi bantuk caan Kawl nih cun be cia nan ciat an ti i hi bantuk caan ah hin lu ti cu council ti cu dir ding a si. Kanmah council a si we hi vei usong a si we hi voi riat voi sarih kan tuah i council a si we ci hi voi li voi thum kan tuah i mah ah a tuah a cung ka neimi cu taman vei a ṭhat lio caan hi cu aho paoh hi kan chim kan rel i kan tuah ta nih a ṭha dih ko. A si kho ti lo. Harnak kan ton tikah hin cun mah bantuk ah hin teke leader cu an chuah tawn. Teke kawngsong pawl nih hi bia han chim tawn. Cucu a tak te hi hi upa maw, ngakchia maw, kawngsong maw, minung sawsawh maw ti kha harnak kan tong tikah hin kan i fiang tawn. Cucaah mipi sinah chim ka duhmi cu harnak kan ton tikah hin mipi ṭhihruai khotu lu pawl hi kanmah sinah hin kan um ko. Cucu harnak kha herchet tiin vei phisin khawhnak ding ah thinlung kan nei. Cucu upa kan tinak a si. Cucaah harnak kan ton caan lio ah kamlo group na van ti i herchet rian a ṭuanmi phaisa na van chuah i phaisa na van khom tikah hin kai lawm kho taktak. Phai ka a hlan ah ka chim cang kha phaisa um lo ahcun ṭawn hna zia tuah kho lo ti kha van nor ka duh rih. Cucu vei aho paoh nih nan thei ko lai. Tuzan hi ka chim lawlaw ko lai i rak ka ruat thiam ko u. Bia chim cang hnu hi cu i thleng ding ka duhmi um. Bia chim sawsawh bia chim hi number one vei bia chim hi kan duhmi um. Kan duhmi cu thazaang a dermi thazaang i lak seh. Cun a thei a hngal lomi kha hngal seh. I thleng ding um sile i thleng usih ti ruang he bia kan chim tawnmi a si. Cucaah bia kan chim tikah hi mi cheukhat nih an i lawm lai i mi cheukhat nih cu a thihungmi zong um kho men a si. Aw cucu pei chim lo a ṭha lo le ka van chim ding ka si le thleng ding um si le kan thleng a hau lai ti kha vei van chim ding kai tim. I tuni hi zei ruang ah dah Kawl holh in na holh ti lo na kan ti si ahcun Kawl holh hi a herh rih lo tiin ka ruah. A ngaitu ding minung hi Lai holh hin a za ko lai tiin ka ruah mi a si ruangah. Cun Kawl holh i ka chim ahcun a ṭha lai lo tiin ka ruah. Cucaah Lai holh te hi ka van hman nak si. Oh, cucu. Kha a si ahcun kannih cu the Chin, Chin ai timi pawl cu Batazi kong ka chim lai lo aw. Khrih vei Pathian kong ka chim lai. A nungmi Pathian a zummi mi, miphun kan si. Mah bochan i dothlennak kan tuah. Cucu kan philh lo ding ah ṭha. A si ahcun teh Pathian kan zumh i kan Pathian kan i bochan i ral kan tuk kan ti ahcun kan hawlmi ah siseh, kan tuahmi ah siseh, khua kan khanmi ah siseh, hihi Pathian bia he ai karmi a si hnga maw ti hi kan ruah hau. Hihi Pathian bia he aa tlakmi si. Hihi Pathian duh ci te a si. Hihi Pathian duh lomi ci a si ti kha kan thei ko rua ting ka ruah. Cucaah atu hi Mi Aung Hlaing nih cun Lawlawse cu vanlawng a nei ruangah a kan tei kan ti lai cu kan vun khan ve hau cu aw. Natein kan tei lai kan ti lengmang kha zeitik ah dah Mi Aung Hlaing ralkap cu kan tei lai ti cu kan thei lo nate kan tei lai cu cucu a fiang ko cu. Ha nau sung ah kan tei lai cu. Natein kan tuk lio ah hin vei a thi a khai a chia a song a tlawm bik in tei usih ti kan duh. Au cu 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 si. A hlan ah kan a kan chim cang kha Thantlang hna kha luhhnawh i minung 70 80 hna kha kan nungnak thap i kan luhhnawh ah kan tei ko lai cu. Kan hoi le an vei EAO pawl bantuk kha kan tuah ahcun nate kha kha kan duh lo ruangah herchet vei an rei kha kan theiter lai i dusa dusa te kan nam lai kan tinak a si. Natein CG kong cu chim khawh si lo i vanlawng nih a kan ṭhuat tuk ruangah khan kan fale pawl kha kan ralkap pawl kha hmu lawlaw se a vei nau an so ta kan ti lai cu. I kei cu ka tuat minung pa zeizat ah kan thi cang ti hi ka tuat tawn. Mah kha a so le a nine kha ka tuak. Sakasa lei zeizah an thi, kanmah lei zeizah dah kan thi, zeizah dah hma kan pu, zeizah hliam kan tuar ti kha lolo se ka tuak. Zei ruangah a donghnak ah cu kan tei lai ti kha ka thei ruang kha si. Hi kha ka van chim cang lai. Pathian kan i bochan kan ti. Pathian bia ning te kan kal kan ti. Asiah cun kha atu i kan dohnak ah biapi takmi cu min a si. Min a si. Min ah hin Pathian nih hin a mit le a thinlung hi min ah hi a ruah ngai. Cucaah kanmah Thantlang ah hin kei cu Thantlang operation ka ti ko i atu Tilim operation kan ti. 1, 2, 3, 4 tiang kan phan. Cucu hi Tilim ti hi a sullam zong hi mipi mizate nih kan theih a hau. What is the Tilim? Tilim tinak cu zeidah si ti kha kan fiang hau. Cu tilim cu min ca biapi tuk ruangah a her ahcun a min zong kan thleng ko lo ka ti. Kei cu. Pakhat khat thil kan tuah i a tlamtling lonak um ahcun zei ruangah dah ti cu kan ruah hau. Cun Kawl holh in cun zopain sanya, seipain sanya thlen ding kan hau. Zopain sanya tu cu kuanzeng tam deuh i chuahpi a hau lai. Cun mepin lei hi ah hin cun anmah hriamnak he kanmah hriamnak he aa khat ko. Kan i tluk ko. Vanlawng kan nei lo cu si ko. I mepin zong ah siseh, van zong ah siseh, darong zong ah siseh, a ṭha deuhmi, zei a ṭha deuhmi le a thi deuhmi pawl zong kha khakha cu vei ralkap lei leikap kha si kei cu tampi kai thlak duh lo. Cun platoon kan timi siyi byuha hna zong kha kan ralkap pawl nih ralkap bawi pawl nih an tuah te ko lai. Khakha cu ka seihchiah hna, ka lung a tling. Kei chim a hau lo. Kei nih chim ka duhmi cu zoh seipai sanya chim ka duh. Thinlung kong le he ka chim ka duh. Pathian hi thinlung he zotu si. I zia sabawi kum cu cutin a chim. Ral tei tham cu zeizong hma sai lo ti bantuk. Zia khi ka lei pawl zong cu RKA zong cu ralchan tei khuama ko seh. Anmah cu Pathian nih ṭan ṭan lo cu um ko seh law khi khin an thuat thluahmah an tei ko seh nan ti lai. Kannih cu kan i thawk lio hrimhrim ah hin Pathian bia le Pathian bochan le Pathian hnatlaknak i kan kal lai kan ti ṭung i a min kan sakmi hna zong siseh, bia le hawl kan chim ti hna zong siseh, i phorhlawknak bia hna hi tampi um sual hnga maw? Hi Pathian lung kan tling lo na si hnga maw ti zong ha ka ruat kei cu. Cucu mipi sinah ka chim ka duhmi si. I atu hi kei cu ka ti hna. Kan kawngsi zong ah siseh, a cozah zong siseh, Hluttaw zong si zong ah, CNF CNN si zong ah, kan ṭamhmu pawl upa deu popo hi cu ka chim tawn ko. Kanmah tual hi cu felfai ngai in Pathian bia he he che zul li mu tha te um tuah usih. Mah caan hna ah hin cun vei zain zai in ka chim ahcun kan nupi pong ah ma hin it ri lo ding ah ka ruat kei cu. Zu ding sa ei te hna hi cu ai hlat tuk. I nuam i her chel lam hna zong he kan i hlat rih. Kan thi lai maw kan nung lai maw ka rak ti lengmang ko kha. Kan ralkap cungah he ka chen ko. Ka lung a tling. Ralkap cu kan tang ah um in si. Kan upa pawl kan thinlung he Pathian nih kan zoh i hi hi i phorhlawt na um sual maw? Daithlang na um sual hnga maw? Mah le mah pakhat le pakhat mu i ti hram na zong um sual hnga maw? Cu ti ti lo i huham hna i lak i zeikhan he kan i tim sual hnga maw? Cucu ka ruat ngai. Cucu ka ruat ngai. Cucaah min kan sakmi zong siseh, Khua kan khan tik zong siseh thla kan cam tawn bantuk i kan lungthin kan cam bantuk i kan tuahmi thil zong nih hin zulpa seh tin ka duh. A ruang cu Israel tuanbia zong khan nan zoh ko lai. Zeiti caan ah ral an sung i zeiti caan ral an tei ti cu kan thei ko cata. Kanmah upa pawl hi kan biapi tuk ee ti kha ka chim lengmang. I nubu pawl lawng nih thlacam kha vei a za lo. Oh ti kha cucu first step ka chim duhmi a si. Cun second step cu tuni cu voi khat te lawng ka chim ko lai, tampi ka chim duh ti lo. Pahnihnak cu phaisa thawhnak kongkau. Atu khan nan chim tiah US ram ah ummi pawl nih phaisa kan dih lai kan thawk kho lo ee ti kha ka thei i cucu ka khuaruahhar ngai. A hlan ahcun pastor pawl cu eh Pathian rian a ṭuanmi chaste pawl cu eh ral a domi raltuknak ahcun eh phaisa hi pek ding a si lo ti bantuk i zei bantuk theologian dan si kha ka thei hna lo. Khakhan um tikah khan CNF CNA hna kha vei raltuknak ahcun bawm lo ding ti bantuk zong kha um kho men. Atu hi cu challenge tuah kan in duhmi hna cu Chinpi acozah hi Chinland Council Chinpi acozah cu acozah pi a si ruangah Pitu Luthu hruaitu acozah an si ruangah raltuknak ah phaisa a ṭheh duh lomi paoh kha oh, phungphiu yi hna, ochoyi hna acozah ah khan phaisa kha pastor nan si zong ah nan pek lai, ngakchia an si zong ah nan pek lai, Khrihfa upa zong nan pek dih lai. Cun Pathian rian ṭuan lomi kanmah bantuk kan ti ko lai cu kan dihlak tein raltuknak caah kam lo hna kan i tel lai. Varong hna a hlung kan ṭheh lai. Cu ti lo ahcun phaisa hi tam deuh kan chuahpi kho lo ahcun zei kan si lai lo. Cun kanmah kong si zong acozah zong nih tu ka chim ka chim rih lai meeting ah. Zeikhampi si le phuhan i laknak thuamtha hna hi cu kan tuah ti lai lo. Atu cu saike te kan i cit cio ko cang. I inn ṭha lo ṭha zong a herh lo ka ti cang lai. Ani na kan khan a hau. Cuti kan ti lo ahcun ral kan tei lai lo. Ral kan tei lai lo. Hi lungput hi a biapi tuk ee ka ti lemang hnga. Pathian nih cu lungput a zo. Cunglei kha zo lo. Aw ka kan ruat hna te kan chim kan relmi hna kha tuahtan mi si tikah cucu mipi sinah chim ka duhmi si. Aw cu te cu van si rih selaw tuni hi ka hmai cu a sen dih i ka van chimmi hi nan thei ko lai. Ka hmai a sen bak. A ruang cu zeizong kei zong nih ka tuah kho ti lo. Kan ralkap pawl herchet vai tei an rial ko na tein kap kha lei nih vanlawng ah kan ṭhuat tuk tikah kan har. Anmah zong an cel lai lo. Cucu si. Kha a pathumnak ah donghnak ka van chim lai. Hihi kanmah ralkap lei zong ah kan tabo pa hau. Cucaah one comment te kan kal hmanh ah hin hiti hi kan ti ko ahcun one army ti hi cu a herh ko e ti cu thei cang ko usih. Zeipaoh hi fim a kan chimtu hi um cakhong na ha silo sungzatlaknak ah hin fim na kan i lak. Atu hi cu kan fim a hau. One comment pi kan kal hmanh ah hei hiti kan ti ko i a chunglei thilri kong cu ka thei pa ve ko i one army si hi te a hau tuk cang hi te ti kha ban langter chih ka duh. I CDF le CNA kan si i kan hnulei ah kha policy kan chia lio ah keimah mah nih keimah te nih oh hi hi cu a ciang ka piu tuan ha lai ka ti. Chimpi a sui ah ṭaphueh kan ti lai kan ti kha atu cu ṭha ngai. A min te cu Chimpi a sui ah ṭaphueh kan ti i ai hlum hlam ngai i ral zong tampi kan tei dih. Kan lung zong aa rual dih ngai cang. A ṭha kan ṭhancho tuk. Mah tluk kan ṭhacho tuk hmanh ah hin kan i rual tuk hmanh ah hin ti one army kan si rih lo tikah ve a caan caan ah cun kan sung caw a caan caan ah cun kan i mawchia caw i kan tei te ding hi kan tei ṭhan te ding a fiang ko caah hin a ṭhi a khai a ne song cun a rang deuhnak in kan tei ṭhan khawhnak ding ah hin one army pungsan hi fully kan kal kho lo zongah a rang khawh chung in i hlum deuh cu kan herh lengmang ko e ti kha van chim ka duh i nizan zongah kan meeting council meeting zongah ah Khi kanmah CDF he CNA he ṭamhmur vialte zong kha biaṭing kan au ṭhan lai i felfai deuh le ṭhat deuh i kan tuah tuah lai ti kha kan ceihmi zong si i tuni bia ka chimmi hi vei a har ngaimi bia si i zeitindah na khua nan ruat cio lai ka thei lo. Kei zong atu hi a mawl zong ka mawl pa ko cang rua ma ka ti i cu bia cu ka van chim law ko cang i mipi zong ruat a phu sia cun ruat ko u si law ti kha vei vei van chim ka duhmi si. Hi hnu zong ah cun chim ding zong ka nei lem ti lo kai lawm. Kan i lawm tuk. Uh, tuzan ah kan vice chairman nih a kan chimhmi bia hi a mitthli he a chimmi bia a si. Atu ah atu lio kan dirhmun ṭha tein khua a tuakmi caah cun a ṭap khomi nih ṭah caan bak si ko, mitthli tlak caan bak si ko, hacang aa rial khomi nih hacang rial caan bak si ko. Cucaah cun atu ah hruaitu kan upa te lungfim hna nih an ruah an ruah i hiti kan dothlen ning hin cun kan si kho lo. Cucaah kan ṭhawn deuh a hau an ti caah atu bantukin Kamlo group zong an kan dirhpiak i hnu tolh lo ding in kan cawl hau timi tuzan ah hi a kan hruaitu pawl nih kan an hon chuahpimi hi si. Asiahcun bia kan peh rih lai. Update zong pek kan duh lai caah bia kan peh rih lai. Hika ah hin atu caan cu uh, Pu Kip Vung Thang ka van sawm lai i Pu Kip Vung Thang hi ka chim cang bantukin hika kan finance team Kamlo Group ah member pakhat a si. Kan miphun dothlennak ah a tawng tawng in chawva a pe cangmi si do lai. Upatnak kan in pek Pu Kip nangmah caan siseh. Siseh Pu Mawi, kai lawm. Hi bantuk tein Vaurawng buntual ah ṭhut khawhnak caan ka van hmuh ṭhan ve caah hin Vaurawng ṭuanvo neitu nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi van chim ta ka duh. A pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu zeihleh si ti si ahcun nihin ni tiang dothlen ai thawk ka in kan nih innchungkhar ka cawl kan cawlcangh khawhnak kha zei ruang hla si ti si ahcun Pathian nih thluachuahnak a kan pek, rian ṭha a kan pek, rian ṭha kan tekter ruang ah a si timi kha pakhatnak bik van chim ta ka duh. Cun le van pek ṭhan ka duh rihmi cu ka chim bantuk khan atu tiang pehzulh tein hawi bantuk cun ka ka si kho lo. Sinain tein ka hram in a ka dongh pengtu kan nu Robert nu cu lunglawmhnak tampi ka nei timi zong ka van chim ṭhan ta ka duh. Cun le amah lawng si loin atu bantuk in kamlo group hna ah ai telmi vialte nusal ṭha pasal ṭha si uh, a rak i tel te lai dingmi kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna zong kha upatnak kan pek hna timi zong kha ka van chim ta ka duh. Cun le atu lio ah ral doh cuahmah mi si uh, nunnak a kan pek piakmi kan ralkap hna kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna upatnak kan pek hna timi te kha van chim ta ka duh. Le kha vial kha biahmaithi ka van chim duhmi si selaw atu lio kan boruak ah hin a pakhatnak bik zei van chim ka duh ti si ahcun ka zawn ah hin Mathai 22 a ngan 39 nak zawn te kha van rel ta ka duh. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a si i nan innpa cu nangmah naa dawt bantuk te khan na dawt hna lai ti hi a si. Mah hi Baibal cacang hin zeiruang hna ka thim duh ti si ahcun atu lio kan dothlennak boruak ah hin mipi nih kan herh cang rua tiah mah Baibal cacang ti kai thimnak a sullam si. Zeiruang ti si ahcun nihin ah tuchun ni ah tuzan caan ah kan ral doh ning kumli kumpi kumli chung kan lut cang hna. Mi cheukhat nih cun atu lio boruak ko ko ahhin cun auto tlang kan sung, sitiri kan sung, kan thachia tuk. Ka ti thachiatnak ka nei bak lo. Zeiruangah a kan te lo, kan tei ve rih hna lo. Voikhat a kan tei, voikhat kan tei ve hna. Atu cu final si cang. Thachiat awk um lo. Ka van peh rih la. Laimi tampi nih cawnpiaktu pastor si uh, evangelist si uh, Israel tuanbia kan i tahchunhmi hrimhrim he kei cu nihin ni ka lungtling ti lo. Israel miphun hna cu atu kan theih ko. An ram nih harsatnak a ton ahcun Israel khua chung i a sa lomi lim limcang thiam pawl, minta mitami pawl, vawleicung mifim thiamthiam pawl an khua le an ram an tlung viar. Culawng hna Ukraine khi zoh dih na manh hna si. Russia nih a tuk tikah vawleicung a bok chingthong thiam vialte le a mirum ṭhawngṭha vialte Ukraine ah direct an tlung viar. Nihin ni caan ah Laimi tampi keimah he telh chih in teinak timi cu a duhmi lawngte kan si. Sina belte in teinak kan hmuh tik teinak hmuh kan duh rualrual ah hin a chung ah zeithla tuah ding timi a tam tuk lo pawmi si. Ya zeiruangah Israel tuanbia kan i tahchunh ahhin Laimi nihin ni caan kan zam viar. Pumpak pakhat cio van i tuak hna hmanh usih. Nusal pasal kan si lo ma? Hawi nih an tuah khawhmi, hawi nih an ti khawhmi khi ka te kho la lo, ka tuah kho lo ti lungput a neimi hi sal lungput neimi dawh an si. Ya Laimi nusal ṭha hna, pasal ṭha hna, sal lungput kan nei lo kan ti lo ma? Nihin ni caan hin i tuak hna hmanh usih, keimah he telh chin. Kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna nih nunnak tam tuk an pek cang. Kut ke bul tlamtling lo an tam tuk cang. Atu tiang hmanh ah kei cu phaisa tho u kholh peng kan simi he ka khuaruah bak a har cang. Cu chin chap lo ahcun Laimi hi kei cu ka ti. Kanmah nih kan thim hna, kanmah nih kan soisel hna cu. Awtu tlang a hum he biha suai kan ti, anih hme cu an ti, a sila hme cu kan ti. Ya, mipi nih kan thim hna an si lo ma? Mipi nih kan ṭuanter hna an si lo ma? Atu bak hin kei cu ka thinlung put ahcun ti Pathian ka phone in chawnh awk ṭha sala Pathian Laimi na kan sermi na chir ma ti hal usih. Chir ti lawng ti la lo, chir tuk le pek a kan ti la. Nihin ni ah hin a fawinak cun phaisa thawh te hna, phaisa kholh te hna hi khoika hla ka thawh la ti hna hi kumpi kum li chung kan kal cang. A hal zong hal ding kan si ti lo. A fawinak cun Kei cu atu bak hin ka ti. Kan ralkap hi humlet dirhmun hin kan phakter kho bak hna lo ka ti. A piat te si. Humlet nih cun nichiar te a pawcawmnak dingah kutdok tein dawr ṭha deuh tang siseh, eidin in zuarnak tang deuh siseh, a pawkhimnak caah che tiah kut te dok Zan a chuak le khuazei ka inn ṭha tangah khuazei ka tang kom tangah dornak te nei. Nihin ni ah kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna, kan ralkap hi zoh hna hmanh usih. Chun nitlak, zan khuadei, ral an tu, ral a kan bawhpiak. Eidin tirawl hmanh kan pe kho hna lo. Eidin chim hlah. An ralthuam he zan ah kan ihter hna, chun ah kan ihter hna. Mah kha zei ruangah? Keimah le nangmah ruangah dah si. Unau, tuzan caan hin biatak tein i tuaknak hmanh si. Pathian nih leiphut lakin sifak santlai lo tete vawlei khuaza ram kip ah a kan hruai nihin ni ah. Vawlei kili ah kan um thlu cang. Laimi kan um lonak um ti lo. Mah kha zei ruangah? Atu Bible ca ka van relmi ka si cu. Bible ca nih na innpa timi khi kan innpa lawng in maw nihin ni tiang hi Khrihfa kum zakhat kan si cang. Kan innpa kan salhawh kan rualchan hna lawng in maw kan tahchunh peng la nihin ni ah hin. Kan mit hmaika ah kut ke tlamtling lo tam tuk an um. A thimi an tam tuk cang. Hi vialte hi kanmah palh cikcek ruang a si. Zei ruang hmanh a si lo. Phaisa hi kan thawh ko ding ti kan thawh kun ti lengmang si. Atu zong ah hin nan thawhmi le kan thawhmi phaisa nih hin a zat na sai rih lo. Cucaah cun zeiruang hlah tu Kamlo group ah hin kai tel ve ti si ahcun Kamlo group atu kan tuah an van sermi te hi sampal tuk a fawizaang tuk te si. Vawlei kili kan tling thlu. US in zanga sa kho si. Australia hi bantuk Norway, Denmark, Canada kan tam tuk. Minung thongkhat, minung zanga kan si ahhin cun fawi le zaang tein kan ralkap hmanh an herhmi he emergency ca hmanh lawng si lo. Zaangdam tuk a zohkhenh kho ding dirhmun kan si. Atu han pumpak pakhat cio in u le nau hna, Kalay miphunpi hna, van i tuak hna hmanh usih. Nihin ni tiang i kum li chung kan ral dohnak hmanh ni kei cu ai tel ve lomi a lang ve lomi pawl lam tung hi cu voi ah taman zik tlau tia lo a fawinak cun na ṭialmi tuanbia la ka ṭialmi tuanbia he ai dang tuk te la a fawinak cun A hleice in nai ah Reverend Thomas Ṭial Uk nih a kan ti cang kha. Thantlang kek hna, Thantlang mipi hna, Thantlang peng vialte hna a kan ti cang kha. Biatak tein khuaruah caan kan tu cang nihin ni ah hin. Israel miphun vialte kan i tahchunh ṭung. Atu lio ah kan ram nih a ton cuahmah mi hmanh ah hin zahan zan ah Pu Mawi nih Pu Mawi nih sawmnak tuah cang kha. Pastor vialte tel viar u. Sawmnak tuah cang. Pastor vialte lawng za lo. Chat chairman zong i tel viar u. Second chairman zong tel viar u, vice chairman zong tel viar u, secretary treasurer EC tiang kan i tel viar hau nihin ni ah hin. Kan zapi te kan ṭan rual lo ahcun kan ral nih hin ngaihthiam timi um la kan um la lo nihin ni ah hin. Tuzan caan ah a hleice sawm kan duhmi hna cu zeithla si ti cun online nih uico fa te bomi pawl kha hong chuak ve rawh. Phunkhat te rian kan ṭuanṭi hna la. A hlan CBC, CDF supporting bantukin dollar thong 20 hei ti, dollar thong hra, thong nga tuzan caan ah tho kan in ti hna lo. Kan pe kan in ti hna lo. Member luhnak thong nga te lawng, thong khat te lawng kan ti hna. Cucaah cun online i comment thiam pawl, online i a bomi pawl, online i au khomi pawl kha tuzan caan hong chuak ver la kan zatein hmunkhat rian kan ṭuanṭi hna lai timi kha ka van in sawm hna. Cun van peh chap rih ka duhmi zei si ti si ahcun atu lio i haltu te um caah khan kei he kap hnih ṭheo van chim ruah zia ka thiam la tilum for operation hi pehzulh tein kal peng ko. Mipi nih halmi nan tam pah cang ka van chimh hna. Tilum for operation zong pehzulh tein kal peng ko timi te kha voikhat nak van chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei Pu Mawi. Kan i lawm tuk Pu Kip. Tuzaan cu lungfak in hacang rial in bia chimmi lawngte an si. Tuzaan hi a zan nganak kan hon au a si i Kamlo Group kan hon ti tikah Kamlo Group tiah min kan hon au tikah hin i porhlawtnak lei ah khin a sawh duhmi a si lo. Zeitluk i atu lio kan dirhmun mi miphun dang nih an kan nam ne i hetchet ti an kan thah an kan nawn i Hi tluk i kan dirhmun a chiat lio ah hin za i zaam tak hlah sih, zaam lo tein ahohmanh ṭih lo tein dir u sih kan tinak khi si. Rian a ṭuan cuahmahmi soisel caan a si, a si lo. A liamcia caan ah santlaih lonak kan dirhmun rel in ral kan tei kho hlei lai lo. Kan i ser teinak kan hmuh lai caah cu teinak kan hmuh lo cun kan miphun hi kan dih cang. Cu a si caah cun atu i Kamlo Group tiah min bunh in kan kan hruaitu te nih an hon kan dirhpiak i hika hin Chinland Council Chin CNF kan chairman ngei hi serial number pakhatnak a neitu dollar thongkhat a thawh hmasa cemtu a si. Kan miphun dihlak kan in sawm hna. Bia kan van peh ta rih lai. Pu Thawng Hup Thang kan hon sawm rih lai i anih hi kan miphun caah nehnang tampi rianṭuannak a nei cangmi si i tuzaan ah atu bantukin mino tete ti usih law kanmah nain ngakchiat deuh kum ngakchiat deuh an si caah mino kan hon timi hna kha si a ruahzia kan thiam law mino hna nih atu bantukin kamlo kurpa battak tein kan mino hna kan bochanmi hna thinlung ruahnak zong siseh chawva zong siseh kan miphun caah aa pemi hna le bochan a tlakmi hna nih kamlo group ah fek ṭhup in an kan dirkamh tikah hin anmah nih an kan ṭhithruai tikah hin hihi rianṭuannak tlamtlinnak a pakhatnak step pakhat zong a si colh. Cucaah cu atu Pu Thawng Hup Thang ka van sawm lai. Nangmah caan siseh upatnak kan in pek. Na aw nai mute. Pu Thawng. Eh, rak i mute sual ti. Sorry, sorry. Van philh. Siseh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Uh, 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 Pu Mawi. Uh, keimah ka kong lam te kha zeidang van chim hlan ah uh, kei hi uh, hika CDG group ah hin rianṭuan ṭi kho ve ding in le tuzan caan zongah kan miphun kong he pehtlai in a herh ko tiah Bawipa nih khua ruah le salai cu biachimnak caan ṭha Bawipa Pathian nih a ka pek ve caah khan a ka sertu ka Pathian cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan CDC, CDG rianṭuan ṭi hawi nan dihlak cungah khan lunglawmhnak tampi ka ngei ti zong kha van chim ka duh. Zan hnih zan thum chung a kal cang i ka han rianṭuan ṭi a kan hruaitu kan pale nih CDG nih ai tinhmi, ai hmaithlakmi thil umtuning kong cu tampi an chim cang i kei kha cu ka hei chim lem ti lai lo. Mipi kan mipi kan thazaang a simi nan sin tu ah hin zeiruang ah dah CDG hi a dir i zeiruang ah dah CDG hi a herh timi kong tu kha forhfial le sawm ka van duhmi hna kong tu kha ka van chim lai. Kei ka min hi Pu, uh, Pu Host nih van chim bantuk khan ka van chim ti lai lo i Laitlang ka khua cu Tikir a si. I ka umnak hi USA Midland ah a si i Khrihfabu ah uh, chungtling ṭha tein ummi ka si i kan Khrihfabu ah Pathian rian lei ti CC ah khan cun uh, mission director ka ṭuan lio a si i kan miphun lak ah khan cun atu ah khin CRST kan ti i Sangau ah khin uh, harsa bawmhnak zung kan ngei i uh, Chin Rescue Support Team kan ti i ka khin uh, Pathian rianṭuantu uh, minung panga zong an ummi cu tete cun uh, harsa camp lak ah khin rian a ṭuanmi uh, zingzan eidin tete an chambau caan ah uh, furpi ruathuah harsatnak an ton caan tete ah khan kan hei zuan hnawh hna i cuticun kan kal i kan director a simi cu ka han uh, Sarah Ngun Doi Fom le uh, Abraham Sangnawl kan si amah he khan rian ṭuanṭi kan si timi te kha Pathian rian vawlei lei si lo in miphun ca siseh kumnak Khrihfabu ca siseh ka rian ṭuan ning te kha van chim ta ka duh i kanmah ministry lei zong khan ka vau ruangah hin nikum ah kan voikhat kan rak ṭhu cang forhfialnak zong kan rak tuah vau ruang nan team cung zong kan lawm tuk ti zong kha van chim ka duh. Vawlei lei rian ah cun atu global bual peng ah hin president ka ṭuan lio si i cute cu keimah ka hei ti khawh tawk te kha si. Le ka hin CDG a van dir tikah hin CDG hi a herh maw herh lo ti kha phun hnih in van ṭhen tuah u sih law a herh ko timi bialehnak pakhat a um hnga le a herh lo timi bialehnak pakhat kha um ve ṭhiamṭhiam hnga. Sihmanhsehlaw cu biahalnak pakhat ah bialehnak pahnih a ummi karlak ah khan kei ka dirhmun ahcun a herh ko timi lei ah khan ka dir caah CDC chungtel zong a CDG chungtel zong ka si ve nak a si timi kha kan mipi nan sinah van chim le van theihter hna ka duh. Hi CDG a dir tikah hin ka thinlung ah a chuakmi le kan mipi nih khua van ruat tuah u sih tiah kan hei van sawm hna ka duhmi cu a luansami kan Lairam tuanbia, kan Lairam hi ram fate khi a square in kan chim si si ah khan cun 37 36.9 hrawng square kilometer a si i a meng cun 14,000 hrawnghrang square mile ram fate khi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih kanmah miphun caah kan pekmi si i cu ram fate cu a chung ummi minung hna nangmah le keimah hrimhrim kha kilkawitu ding zohkhenhtu dingah ṭuanvo pekmi kan si. Cute cu nan theih kan theih ko bu ah khan van in remind hna ka duhmi si. Zei ruangah ti si si ahcun cu kan ram te cu mi zeihmanh nih ukpen bal lomi ram a rak sinak kha a luansami tuanbia van zoh tuah hmanh hna hmanh u sih. Kha Pu Con Bik, Pu Con Bik paralṭha kan rak ti lengmang i kan pu Laimi kan tuanbia ah Pu Con Bik paralṭha kan rak timi nih Lairam ah Lairam ah khin zeitin kan ti lai ti si si ah khan cun hi bantuk politic lei political lei in hruainak system ka rak um rih lo kan ti lai cu ti. Kha lio ah vawleipi kha British Empire nih a van nawr thluahmah tikah kan ram zong a van phak. Kan ram a van phak tikah kan Laitlang ram a van phak. A van phak ve tikah Kanpalet ah Kanpalet khua ah Pu Con Bik nih cucu kan Lairam ah cu Mirang hna rak doh ding ah a bu pakhat hna rak um hlan ah Pu Con Bik nih pasal ṭha hna hmun kip ka kip in a rak sawm hna i minung thong thum warrior kan ralkap hna pasal ṭha hna kan pi pupa hna chan i minung thom thung thong thum ni dawh fei he nam he mirang doh ding in an rak chuah hnawh hna cu. Cucu a voikhatnak kan Lairam ah thil a cang hmasami cawlcanghnak a si. Cuticun a van kal le kha 1930 ah Pu Vum Tu Mawng nih Chin Hill Unit, uh, Unity Party a rak dirh kha mu. Cuticun a van kal a van kal i 1940 ah khan biatak tein cawlcanghnak hram a van tuah. Zei ruang cu ka hei zei ruang dah ka van chim kan mipi hna nan sin ah van ka van theihter ṭhan hna ti si si ang cun kan Lairam hi hruainak pakhat in a rak kal pengmi kan rak si. Kha ma kha cu a tuanbia a sauh lai ca ka van stop ta lai i Thantlang peng dirhmun in van chim tuah u sih law kha Thantlang khi Pu Lal Luai nih a rak hruai tikah a rak uk pen tikah 1894 May ni 33 ah Mirang nih England British nih Hakha ah vuanthok an rak chiahmi pa Eichitrak an rak i tong i kha Lairam kanmah tein liberated anmah independence a rak ukmi kha Pu Lal Luai an rak tei cang caah rak he hnatlaknak in uk hram an rak kan thok i cucu kan Lairam tuanbia miphun dang nih an kan ukpen hmasanak tuanbia ai thoknak si. Nan theih kan theih dih. Ka van theihter ṭhan hna. Zei ruang ah dah ka van chim ti si si ah khan cun cucun a van kal i duhsah duhsah in a van a thawn i ralhrang hna kut ah lungthin ṭhalo a ngeimi nih kan Lairam kha an van kan ukpen chin ṭhan i a van kan ukpennak kum in van dawi si si ah khan cun Thantlang a kan hrawhpiak dih, a kan khanghpiak dih, kan chuahtak dih. 2021 October ni 29 ah salo maw Thantlang kan chuahtak dih kha nan thinlung ah van ruat hmanh hna usih. A kum in van dawi si si ah khan cun 1894 2021 October ni 29 van dawi a si si ah khan kum za le kum 20 le kum riat hrawng miphun dang nih an kan uk pen cang. Sihmanhsehlaw October ni 30 in kanmah tein Thantlang a peng paohpaoh liberated area kan ti kanmah tein public administration in CDF CNA kan pa le hna hnatlaknak in kan van na hruai ciamam le atu hi kanmah tein kan uk ve. Ralhrang lei nih kan khualipi le an uk ve. Atu hi ramri ram fate 14,000 square mile a simi Pathian a kan pekmi kan ram te kha atu hi ramri kan i det cuahmah lio. An kan det khawh deuh caan a um, kan det khawh deuh caan hna a um ve. Cucu a van kal cuahmah tikah atu ah Laimi kan pa kan vice president zong nih kan vice chairman zong a van kan telpi bia zong tampi a van chim. December ni ruk 2023 ah Chinland Council pi minung 235 hmunkip kakip in representative pawl an ra i Chinland Council pi an kan dirhpiak. An kan dirhpi cang. Kha bu pakhat kan nei cang cu. Cu Chinland Council nih cun kan ram kanmah tein a luatmi ram kan si i kan hmunhma kha a ningpi in zatceu veve in ralhrang he kanmah he tu kan a ṭhen cu mu. Kan a ṭhenmi kha a ningpi in kanmah ta sa ko mi kha kan lak khawh nak ding ah atu hi kan a nawr cuahmah kan a nawr cuahmah lio ka si. Cu tikah Chinland Council pi a dir cang i Chinland Council pi a dir cang tikah Chinland Council nih department puitling ṭha tein ai ngeih dih. Cu puitling ṭha tein ai ngeihmi pin lei ah khan Defense Ministry ṭha tein department ai nei. Cucu zeidah a si? CNA, CNF kan ralkap pawl khan a si. Cucaah cun cu hmunhma ai cuhmi tihin tihin kan en cuahmah mi kan tei khawhnak ding ah cun atu i CDG nih biatak tein hriamnam kan hmaithlak i atu kan hmaithlak mi zong hi Pathian nih a ṭha a rem Pathian nih a hna a kan tlakpi mi a si ko ti kha keimah pumpak zong nih ka pom mi kan mipi zong nih pom hna u sih law lungthin khet tein kal hna u sih law atu ka van ti bantuk in Mirang nih kan Lairampi a van kan uk pen lio ah Pu Con Bik nih minung thong thum he ral rak doh lio ah a rak tlaih tliang kha zeidah a si? Unity is strength. Mirang sin ah teh rak ca rak rel mi rak i lak ve ko lai mu. Kan pu Pu Con Bik nih unity is strength. Lungrual te um cu kan thazaang a si timi hmuitinh in minung thong thum in ral rak do ngam hna. Cucaah cun Chinland Council a dir cang i Chinland Council nih Defense Ministry ṭha te ai ngeihmi tang ah CNA kan ralkap pawl, CNF kan ralkap pawl hriamnam tling te an ngeih khawhnak ding ah tiah CDG nih biatak tein hriamnam hmuitinh in kar kan hlanmi ah hin dawtmi le nau hna chungtal rak si ve u. Kan ralkap pawl khi Pathian khuakhannak Pathian hnatlaknak a si cang caah 2025-26 ahcun hriamnam ṭha tling tein chiah dih khawh kan i zuam hna lai. Ramleng lei ah biaknak lei kan pa le tampi CBC USA a um a voikhatnak ah step pal ah ai palh maw palh lo ti cu va um ko seh. Kan hnulei ah CBC USA pi a um, Europe ah biaknak tampi an um, East Asia, Australia biaknak ṭhawng tampi Laimi kan um hna. Cucun a group kim in atu keimah zong nih ka ṭuan cuahmah mi ministry lei in harsami counseling, trauma, moral support ṭuanmi a phunphun organization tampi an um. Khani khan ah kan har caan ah ti le rawl kan chambau caan ah ah kan ngaihchiat caan ah thlitu nih mei alh nih an kan den caan ah khani khan an zuan hnawh ko hna lai kan zuan hnawh ko hna lai hika hin Pu Bawi Cung zong a um Chinland Club zong in atu cawl cuahmah mi an si ko atu zong nizan zong kan umnak hmun ah atu Pu Tial Hmung te an rak ra i nizan zong meeting kan thu thaizing zarh pani kiptu zong Pu De te an rak ra lai i meeting a thu ṭhan ding kan si kan miphun kong ah ka hei chim duhnak cu ka bia van fun ning law hi CDG ah hin chungtel a tlawm bik 2025 ah zanga sa kho usih zanga nih cun tampi kan tuah lai i atu ah ramri kan i det cuahmah mi khi a rauh hlan ah kan det viar hna lai i kan ram Pathian nih a kan pekmi kan ta kan ram kan vawlei kha nangmah le keimah kilkawitu dingah ṭuanvo a kan pek i kan tlolh caan a um kan thazaang der caan a um sihmanhsehlaw van i hrim hna usih a ningpi in kan vawlei kan ram a ningpi in kanmah kut ah a phak khawhnak dingah Chinland Council pi nih khua a khan cuahmah cu Chinland Council tangah kannih CDG zong tutan bantuk in timhtuahnak nganpi he Pathian sinah thla kan cam i a kan hruaitu hna nih fakpi in a kan nawrpi mi ah hin kan mipi hna kan miphun hawi hna kan in sawm ko hna thawhbur a tam peknak a tam nan tha ba ko lai sihmanhsehlaw kan in sawm hna lungdong lo in kalṭi ko hna usih hi rianṭuannak hi a herh maw a herh lo pakhat a herh pakhat Biahalnak pakhat kha bialehnak pahnih in ka tuah cang kha mu. Cucaah cun a herhmi hrimhrim a si. A herhmi hrimhrim a si ko. Kan dihlak tein hi rianṭuannak ah hin rak i tel ko u law kar hlang ṭi ko hna u si ti kha van sawm hna ka duhmi si. Bawipa nih kan miphun kan ram thluachuah pe ko seh. CDG rianṭuannak thluachuahnak pek piak ko seh. Kai lawm. Amen. Amen. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Uh, Pu Thawng Thang. Tuzan ah bia na kan ruahmi an ṭha taktak, an ṭha taktak. Hika hmunhma ah atu bantuk bia ṭha kan ngeih khawhmi hi kan miphun ca hlawknak a si. Tutan ah a tawinak tein kan miphun i kan thazaang hi tahfung pakhat ah atu CDG hi a hon lang kho ve te lai. Kan zeizong za tahfung cu si lai lo nain zeimawzat Chin miphun i kan thazaang, kan dirhmun, kan sining, miphun kan daw taktak maw, miphun ca kan dir taktak maw, kan ram hi teh kilven duhnak thinlung kan nei taktak maw timi hi atu CDG kam group a hon dirmi nih hin zeimawzat tahfung a nei i a hon kan tah te lai i kan dihlak kan miphun ning lungrual tein rian ṭuan ṭi ko hna usih ti kha kan aw a si. Aho cio paoh i tel khawh i zuam usih. Yang yang hin hlasa ding in van sawm ka duh nain hika Pu Chum Ling bia van ngaih ta lo i hlasak ding kha hlasak ngaih kha a rem ka ti deuh lo caah Pu Chum Ling biachim ding ka van sawm lai i cu khawh in cun Yang Yang nih hla a kan sak piak lai i cu khawh cun kan secretary nih nihin ni tiang tlang kan han au nihin ni tiang CDG ah minung zeizat zeizat dah kan hon i tel khawh cang timi te kha a van kan hmuhsak te lai i khate kha kan van zoh kan result atu tlang kan van au i cu hla zeimawzat kan van fonh dih lai kan result te kha tuzan ah kan van theih lai i asiah cun Pu Chum Ling upatnak kan in pek. Pu Chum Ling hi mi tampi nih a thei lo zong kan um kho asinain miphun caah rian tampi a rak kan lim piaktu a ṭuantu si ti khan a tawi zong in van chim ning law upatnak kan in pek. Nangmah caan siseh. Eh, siseh Pu Mawi kai lawm. Biachimnak caan ṭha na vang ka pek ve caah kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah ka van chim duh. A hmasa bik ah nunnak a pemi kan ralkap le kut le ke a pemi vialte kan ralkap upatnak sang bik hika zawn hmun hin ka van in pek hna ti kha ka van chim duh. CDG group kan aunak atu zan hi zan linak si a zan thumnak tiang i rak aumi kha vai ahcun hawi sinah biachim ka thiam lo bia ka chim bal lo ti i a timi kha an tam deuh na tein van ngaih taktak ahcun an thiam ziar le tuzan hi kei hi hawi sinah bia a chim balmi ka si lo zei bantuk hmanh ah a langmi cu ka si lo ka lang bel hrim tak lo le cun le a thiam zong kha ka thiam taktak la lo kha hlan i an chim bantuk kha ka si taktak la lo ti kha ka van chim duh. Cun le kei bia ka chim tikah mi pumpak hnursuannak le a bu hnursuannak ai tel sual ahcun rak ka ngaithiam te u law ka ka duh lung in ka lungfah lung in a lungfah lung in a chim ti khan rak ka theihthiam piak te u law mah kha kha hmasa bik ah van chim van in nawl cia hna ka duh. Keimah ka sining kong hi tlawmpal tein ka van chim la. Kum 2006 ah USA ka phan. Lailei ka rak kum 2008 ah nupi kan nei. Kan nu cu Mimi Mang Za Hliang si. Fa pahnih kan nei. Ka fapa upa pa hi Lian Cung Nung Thawng si. A hniang nu he Van Nun Iang si. Lailei ka rak um lio ah kan miphun ralkap CNA hi rak ṭuan ka rak duh taktak ṭuan ka duh taktak mi si. Kan miphun runven ding hi ai tim pengmi ka si. Sihmanhsehlaw Lailei kan dirhmun kha cu a rak si khawh lo caah a ruang tampi ruangah ka rak ṭuan kho lo i Malaysia in US ram ah Pathian le kan miphun caah nunnak a pemi kan ram kan miphun caah ai pemi CNF thawngin American kum 2006 ah ka rak phan ve. Kum 2006 kan rak phanh ka ah hin cun hi bantuk hin dothlennak CNA CNF caah tiin rak au le vei hi a rak um tuk lo. Sihmanhsehlaw kan miphun ca rianṭuan a rak duh tukmi ka si caah YouTube te khin kan ralkap pawl CNA hi ka rak zoh peng hna le zeilo keimah te khin thazaang ka rak i pe. keimah te khin zeitin hla ka ṭuan khawh la timi khi ka rak ruat peng rak ruat peng ve mi pakhat ka si. Le ta khan ka van um le kum thong hnih le kum 13 in khan kan miphun ralkap ca CNA ca hin biatak tein ka si khawh tawk in Pathian nih thlawng kan chuah damnak in kan pek ṭuankawl khawhnak a kan pek le kum thong hnih le kum 13 in atu nihin ni tiang kan si khawh tawk tein kan miphun caah hin a ṭuan ve mi pakhat ka si. Hawi bantuk cun kai cu kan nih cu kan tuah khawhmi um lo sihmanhsehlaw kan si khawh tawk tein a ṭuan ve mi kan si ti kha ka van chim duh. CGD hi zei ruang ah dah kai tal timi hi khuaisi dang zong ah hin a tampi ah kum thong hnih le 21 lio ah khan Dalat Chinland Club ah secretary ka rak tuan. Cu zong cun kai tel GTRO zong ah kai tel a ken kip lo ah ka si khawh tawk in kan miphun caah cun kai tel le atu CDD CDG hi cu ter tel a herh hrimhrim ko. Hi hi cu thazaang kan chuah ding hrimhrim si ko ti kha ka ruah caah Vaurawng ei tlang an rak au lio ah khan CDD Kamlo group a dir la ti kha an rak chim pah le a dir zok hnga lo ti hi ka rak i ngaih tuk ka rak i ngaih tuk le Pu Cung te khi ka rak chawnh le aya tu tiang hi zeitin dah zei thawng hmanh a um bal lo zeitin dah si la ti khi sawm chom hau lo khin keimah tein a dir cang hnga maw ti kha a hlet bak in a hlet mi ka si. Le CGD ah hin zeilo ah ka rak i tel ve. CGD kai tel khawh ruangah CGD i rianṭuan ṭi hawi mi hawi vialte zong nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Kan mipi hna zong CGD ah kan zapi tein i tel ko hna si ti kha ka van in sawm duh hna. Aya ti ahcun Laimi hi hruaitu te thangchiat hi kan hmang ngai hna. Zei zei ruangah dah si cu ka thei lo. Sinatein hruaitu te hi kan thangchiat ngai hna. Annih cu cutin cun a si khatin cun a si ti hi kan hmang ngai. CDD hi cu kan zapi tein i tel hna usih. An kan hruaitu te hi kei ka dirhmun cu CNA CNF ca 22 i 23 i ka rak dir kum thong hnih kum 13 lio i ka rak biatak te i ka lung i ka rak um lio zong ah hin kan dothlennak ah hin cun CD, CNF CNA kan pa le an kan hruaitu kan pa le nih hin cun kan dothlennak nihin ni kan dothlennak hin cun an kan tlaupi bel ti la lo ti hi zakkhat zakkhat bak ka zum. Anmah bantuk i policy ṭha te anmah bantuk in kan miphun a hruai khomi cu an um lo le an kan tlaupi bal la lo ti hi zakhat zakhat ka zumh. Kum thong hnih le 20 le kum 13 in khakha fek tein kai tlaih le nihin ni tiang hi ka si khawh tawk tein ka dirpinak hna a ruang si. Cun le Kamlo group zong hi ka zumh bak. Kamlo group nih ai tinhmi hi atu Pu Kip Vung nih a chim bantukin simple te si, zeihmanh um lo. Hriamnam cawknak vai Chinland government tangka kuai i tang i kan ralkap pawl hna dirpinak si ko. A zeihmanh khi ruah ding zong um lo. Raltuk kan ram ven a duhmi paoh cu CDG ah hin i tel ah khan a peng tlang tanh zong khi lo kan miphun ca bak i dir ka si ko caah khan mah hi ka zawn i kai talmi hi CDG i kai tal khawhmi hi kai lawm tuk ti kha ka van chim duh. Cun le nikum December thla ah khan Chinlung myo ah Pathian lamhruainak thawng ka tlung kho. Mah cu ahcun kan bawino pakhat he bia kan i ruah le bia kan i ruah i a timi cu aya bawino zei tin dah zei ruangah dah kan miphun ralkap CNA hi zei ruangah dah na luh tiah ka rak hal. A ka timi cu Delhi ah siang ka kai le siang ka kai Bible siang ka kai cuahmah lio ah CNA CNF chung hin buainak tete a tampi, soiselnak tete a tampi. Mah kha ka theih ruangah khan kan miphun ca i a tuanmi hiti hi an um hin cun a si khawh ṭung lo ka ti le zan kha cu khua ka ruat le a celh bak ka celh lo le ka sianginn kai kaima le CNA CNA ah ka lut e a ti le mah hi hi buaibainak le mah hi hi a ṭha lomi hi ka remh khawh bak la, keimah nih ka remh la ti ruangah CNA hi ka lut e a ti. Kha kha ka uar tuk. Mah cu thinlung put cu Laimi vialte nih hin kan neih viar a hau ti hi ka ruah. Atu ah Chinland Council a dir, Chinland Government a dir, kan hruaitu te hi cuti ne khati ne tiah kan soisel hna kan soisel na hna nak cha hin cun kanmah kha tak a chungah khan lut ve lolo usih law remh tu i zuam hna usih kan bawino thinlung put kha kan zapi tein keng dih hna usih law khakha a remh tu i zuam hna usih ti kha kan mipi hna sawm kan duh ko hna. CDG zong kan hruaitu te hruaitu upa te tlamtlin lonak tampi um la soisel tu si lo tu in kan zapi tein hmunkhat i kan ṭuan khawhnak ding tu ah khan kan kan tlamtlin lonak kan palhnak kha remh khawh tu i zuam hna sih law kan zapi tein i tel ko hna usih ti kha ka van chim duh. Cun le online tlang in a au lengmang mi CNA CNF cu mi hrokhrol an si e, tangka kan bawmh hna zongah cu ah kha kha an hmang lo e timi vialte kha atu Chinland government Chinland government a dir cang. Chinland government ah te hotel nan i tel maw? Ya tha nan pek thei tung lo a au lawng maw soisel lawng maw kan rian hna la? Kan zapi tein atu Chinland government a dir cang. CNA CNF a ṭhalo ti a soisel mi vialte kan Chinland government hi te kan dirpi hlei maw? Online lawng maw kan au lengmang la? Kan zapi tein kan miphun caah hmunkhat te tuan ṭi viar ko hna usih. Minung cu a tlamtling lomi lawngte kan si. Kan hruaitu te palhmi tampi an um la an palhnak kha hmuh thiam loin kan zapi tein lungrual te tu in kan palhnak kha kan i remh khawhnak dingah kan zapi tein kan miphun caah ṭuan ṭi ko hna usih. Kei hi biachim ka thiam lo le kha vial khan siseh law si tampi kai lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. A hram thok ah Pu Bawi Cung nih a kan chimh bantukin biachim ka thiam lo timi paoh hi an thiam lai biachim ka thiam lo tiah van ti ta ve a ṭha lai ti phun kha tu hi a si taktak. Biachim ka thiam lo timi paoh kan hawi le tu nan bia hi hmual a nei kan i lawm taktak. Asiahcun caan kan hun kalpi colh lai i yang yang hlasak ding ka van sawm lai i update tuah ding tete zong kha um pah caah asinain yang yang hla a sak dih bakin a nganmi update kan hun tuah lai. Zeizat dah nihin ni ah CDG ah minung zeizat dah aa tel cang i phaisa zeizat dah a lut cang timi kha kan kan secretary nih a van kan hmuhsak te lai. Ha yang yang kan in sawm hlasa dingin. Siseh phungbawi kai lawm le update kha kanmah lei i update lutmi kha ka van rel ve la le Tlangra khuami Mangvil Ceu sinin khan dollar 100 kikawng opening caah a van ti cucun Hakha khuahlun Pu Ṭhio Luai sinin dollar 50 cucun zahan i update manh lomi Bawilian Matupi mi Matupi khuami Bawilian sinin dollar 100 No, cun no. ca cung Ca cung sin in dollar 50 mah vial kha sile kan lunglawmhnak zapei van bengh piak ta hna usih. Kan i lawm, kan i lawm. Ah, le si. Atu i hla ka van sak dingmi hi a luan ciami thlakhat lio ah khan Pu Van Cung Thawng nih a rak request mi leiba ka patmi sile hla ka sak khawh lo lio ka sile atu hi ka van leiba ka van cham la Lairam kan zam tak lai lo timi kha a van ka request mi sile kan zate in rak ngai hna usih. Laimi phun cu kan ram a har tlang lo thaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam ta. Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zaam tak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Laimi phun cu kan ram a hme minung kan tlawm tuk e. Mi fim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna e Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm. Yang yang kan i lawm tuk. Ram hla tete na van kan sak piak ah hin thinlung hi hmun dang deuh hin an um i kan i lawm tak. Asiah cun ke kha mipi nih atu tiang Kamlo group cu kan hon a hon i dirhnak in atu tiang ah rian kan van tuan taktak kan hon au hi a zan linak a si. Zeizat dah phaisa a chuah cang i minung zeizat nih dah hi member sinak kan miphun chungin kan hon lak cang timi kha mipi kan hon hmuh lai i kan secretary kan van sawm lai. Lo, Umawi, kai lawm. Cun mitihin ka van pakhatnak ah mitihin van chim hmasa ka duh i mah cucu atu i kan van ṭhut lio bak i member a rak lutmi hi Pu Thawng Bik si Vanzang in dollar thongkhat a van zelmi kan van hmuh na cungah kan i lawm. Cun pahnihnak ah Pu Van Cung nupi Ivy Cung nih tu bantukin Kamlo Group ah member rak lut i mah cucu dollar thongkhat nan van zelmi atu te kan van hmuh. Mah cucu pakhatnak ah van siseh. Cun atu i update ka van tuah dingmi hi atu bantuk khan chungkhar chungkhar in vau Kamlo Group caah kan miphun caah kannih chungkhar zong kan i pumpe ve lai tiah a van timi an si. Mah cucu pakhat hnu pakhat in ka van rel hna lai. Siang Lian Ṭhu dollar thongkhat Varo member caah cun Pu Run Lian Ceu family dollar thongkhat cun Pu Uk Cin Thang family dollar thongkhat cun Pu Ral Lian Thang family dollar thongkhat Pu Nawl Nawl Bik Bawi family dollar thongkhat cun Pu Siang Cung family dollar thongkhat cun Pu Siang Lian family dollar thongkhat Pu Zoram Chan family dollar thongkhat. Pu Khar Mang family dollar 1000, Pu Tawk Ceu family dollar 1000, Pu Peng Kip Thang family dollar 1000, Pu Khuatin Sang family dollar 1000. Kha hna kha atu i family cio ka van chimmi hna kha family chungkhar in 12 an si i dollar 12,000 nan van zelmi cungah kan i lawm tuk. Makhakha pakhatnak ah. Cun atu bantuk i tuzan tiang i Kamlo group i a van i telmi kan dihlak te hi uh, ka hin screen share tuah loin kan si ko selaw uh, screen share zong kha van tuah khawh ṭhiam ka si ko. Screen share khan van tuah law an min tu khan van au thluahmah ko law mu. Okay. Si si. Mi hi atu bantuk i kan miphun ca i Kamlo group i nan van pekmi uh, tunai ah Pu Mawi nih a van kan thanh bantukin pakhatnak i a van pemi hi Chinland Council kan chairman si. I mi hi July ni 16 zan i kan tuah zan bak ah nih cu number pakhatnak ah hruaitu nih cun kan pek hmasa ding kan rian si a ti i number pakhatnak ah pek. Cun tuzan bantuk i Pu Chum Ling mi hi sang in a thong sang i pe cangmi kan miphun ca kan i bochan taktakmi si Pu Chum Ling dollar 1000, cun Pu Dawt Kung dollar 1000, Sia Aung Win dollar 1000, Sui Sui News Da Sui dollar 1000, cun Pu Lian Awi Thang dollar 1000, Tluang Bawi ZT dollar 1000, Pu Nunuk Cung dollar 1000, Pu Biak Hnin Sang dollar 1000, cun David Bik dollar 1000, Mawng Hlah dollar 1000, Pu Ceu Hnin dollar 1000, tuzaan i kan sin i rak i ṭhumi Pu Kip Pu Kit Vung Thang dollar 1000, cun Hrang Hnun dollar 1000, cun Pu Phun Cung dollar 1000, Cung Ceu Thawng zanzan i kanmah Kamlo Group i financial team minung si dollar anih cu dollar 1500 thomi si. Cun Salai Chinland dollar 1000, cun Pu Van Uk Cung dollar 1000. Tunai i IV cung ka van timi kha Pu Van Uk Cung a innchung nu si. An family ning bakin dollar 1000 ve an nu nih 1000 amah nih 1000. Ma cucu tunai te update kan van tuahmi an nu nih atu i vaurong kan ṭhut bak ah a van pekmi si. Cun Pu Kennedy Lalramliam dollar 1000, cun Pu Hniang Uk dollar 1000, Cinzah Van dollar 1000, Thawnglan Famcun dollar 1000, Ramkhar Cinzah Thang dollar 1000, Salai Ṭhabik dollar 1000, Rallian Ṭhio Australia in si dollar 1000, Salai Ṭa Bik zong kha Australian dollar 1000 si ve. Cun Pu Duh Thang Lian dollar 1000 Australian si. Pu Van Kung Ling Pu Van dollar 1000. Cun Thang Za Lian dollar 1000, Pu Van Ceu Cin dollar 1000. Atu ka van chim dingmi hi Canada lei in kan Treasurer financial team i Pu Pletu sin i a rak pe cangmi an si i Pu Lal Siam Mawi dollar 1000, Pu Tial Kung dollar 1000, amah Pu Pletu dollar 1000, cun US lei ah kan van i ṭhial ṭhan lai i Jordan Cuan dollar 1000, Solomon Chan dollar 1000, Pu Van Bawi Cung atu zan i rak ṭhumi kan Pu Bawi dollar 1000, Lian Cung Tlangpi si dollar 1000, cun Bawi Thiang Bawi Hrin dollar 1000, Van Lian Thawng dollar 1000, cun Sung Men Ṭial a vau rawng kam lo a zan khatnak kan ṭhut i October ni 15 zan i kan ṭhut i valung a rak pemi vaurawng thong vaurawng ah a van zelmi dollar 1000 si. Mi hi kan farnu kanmah group lakah a van i tel ve mi si kan i lawm tuk. Cun Pu Ngun Peng dollar 1000, Ceu Thang dollar 1000, Pu Ram Uk Thleng dollar 1000, Ceu Hmung Zokhua dollar 1000. Tian zahan zan zongah khan Pu Ceu Hmung kha a rak zel cang na te khan atu i kanmah coordination coordinator zong nih a van hal a van thanh len cang i van kan pehtlai te law ti zong kha a van ti i mah cucu Pu Ceu Hmung kha Hika hin kan group ah khumh kan in duh caah khan na contact zong kha kan herh caah zaangfah tein pehtlaihnak rak kan tuah te ti zong kha kan van nolh ṭhan duh. Cun Pu Gloria Thlia timi hi Pu Dawt Kung tian zan i rak ṭhumi kanmah team in a khuah khuah bakin nupa a rak lutmi an si. Kan i lawm tuk. Cun Van Ngun Chan Hre ah Canada in si dollar thongkhat. Cun Pu Thawng Hup Thang tuzaan i kan sin i kanmah financial team i Pu Thawng si. Cun Pu Cung Bawi Thawng dollar thongkhat. Cun Pu Za Biak dollar thongkhat. Pu Hrang Hram Nawl dollar thongkhat a min ṭial kan palh sual. Cun Pu Ṭuan Hei dollar thongkhat. Cun Pu Liantling dollar thongkhat makha kha an si. Tunai i pakhatnak i update ka van tuahmi kha tuzan bak i hika i family family ning bakin a rak rami an si. A dihlak te i tuzan tiang kan van hmuhmi hi Kamlo Group sin i member dollar thongkhat bak rak pemi hi kan dihlak ah thong 60 le thong hnih le zanga kan si. Cun Donghnak lei te van peh ta ka duhmi cu Japan lei nih nan van kan pehtlaihmi cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Japan lei zong nanmah nih Japan ummi nih van i tuak ulaw Kamlo Group nih biaruah kan herh ti bantuk hna nan kan ruah si le cu kannih cu zeitik paoh ah ram le miphun ca ai manhmi kan si. Nanmah nan van i relrem ahcun biaruah khawh zong kan si. Cun khoika zawn ah dah phaisa kan thawh lai tiah rak kan halmi nan um caah Japan lei zong kha kan i lawm tuk. Mah te khoika pek khawhnak ding theih khawhnak ca ding ah khan a ramram i tu bantuk i van pehtlaihnak le committee van ser ding zong kha kan duh i Canada zong anmah te nan van ser i atu bantuk i pamawi zong siseh zanzan i van i telmi Puple zong kha bantuk kha Canada lei i kan team upa an si. Cu bantuk in cun Japan zong kha nanmah te nih nan van tuah khawh i cu nan tuahmi lakah cun tu bantuk i Kamlo Group nih biaruah kan duh. Cun nan hmuitinhmi nan policy zei bantuk ah dah rianṭuan nan i timh timi vialte ṭha tein solid policy ṭha tein a neimi kan si ti kha zan khatnak kan thanh cang i cu bantuk in cu hopaoh nih pehtlaih khawh kan si timi te kha van chim ka duh. Pu Mawi kai lawm tuk cu vial cu van si seh. Kan i lawm tuk. Kan secretary nih kha vialte cazin phaisa a rak thotu min cazin kha a van kan thanh khawh i mipi lei kap zong ah nan khuaruah zong har ngai lai. Caan tlawmpal te chungah minung kha vialte miphun le ram caah kaam lo in a dirmi nan van hmuh. Kha pinah khan min a rak pe cangmi, min khumh cangmi group chungah phaisa a van thawh rih lomi tete kha tampi an um cang. Khakha cu thanh awk a ṭhat rih lo caah kan i chiah. I khati bantukin khan kan mipi dihlak kan in sawm ko hna. Kan Chinland ralkap Chinland acozah tangah Kakuai UNG than defense nih ṭha te a zohkhenhmi kan ralkap hna hriamnam meithal hriamnam meithal le zenkuan lawng bak cawknak si lai. Adang eidin le ten ti bantuk aa tel lo. Meithal cawk bak, kuan cawk bak, khakha khati khan phaisa hman ning kha si lai i group a simi paohpaoh nih hmannak cayin vialte le atu bantukin a lut chuakmi cayin vialte kha nan hmuh khawh nan theih dih lai. Cucun kan dihlak in kan hmannak kong hi kan ceihṭi lai i meeting sungphiat group nih team ning piin sungphiat biakhiahnak kan tuah ning in phaisa kha hman ding kha a si lai ti zong kha nan zapi mipi theih ah van chim ka duh i team chung i a lutmi paohpaoh cu vei nan si dih EC nan si nan dihlak in board member nan si dih kan miphun dothlennak ah nan i ceih kho dih lai Kamlo group nih a rianṭuannak ah nan i thlak kho dih lai ti kha van pe van thanh chih ka duh. A si si ahcun atu minung pakhat ah minute 5 cio hrawng caan van chap khawh caan kan nei rih. Cucaah cun hika hin Pu Bawi Cung kha ka van in sawm rih ko lai. E nangmah na dam lo bu tein tuzan ah atu tiang na van ṭhu i caan zeimawzat te van hmang dingin minute 5 a tlin in cun darkhing ka tum cang lai. Nangmah caan. Na aw na miu kha Pu Bawi na aw a miu. Eh, thank you. Pu Mawi ka lawm. Si CDG group Kamlo group kan rak dirh i kan thanh zan cu July ni 16 2024 ah khan a si. 24 ah khan si i a thanhtu kha keimah ka si i ka rak thanh ah hin mi tampi nih comment in siseh an rak chimmi cu bu tam tuk nan tuah bu thar ser lengmang i a herh lo ti kha tampi nan zai. Tuzaan tiang zong ah a ka chim cu mi um fung a mi an um. Kan kan na pa pakhat na tuzaan ah a van ka set ṭulmal i a ka nau kan chimh te lai zeitluk herh timi cu tiah ka leh. Chim duhmi cu a dang committee kan tuahmi vialte le atu i Chinland Defense Group kan tuahmi hi ai lo lo. Hi kan tuahmi ruangah hin keimah hi US ram ah CNF Regional Committee Chairman hi ka si i Chin and Kharab rianṭuannak vialte hi zong hin ai kalh bak lomi a si. Kan miphun rianṭuan ah kan miphunpi kan daithlang sual lai i cucaah cun a herh tuk hringhran kan miphun kan thi kan nunnak ah kha kan thi kan nung deng cang hi a herh hi ti ahcun hi group minung thong khat thong hnih kan si ahcun hi ni hin zeitik caan paoh ah kan miphun emergency caan ah khan kha kan ti ahcun ni hnih khat chungah dollar kha thong khat cio ka thawh ahcun million bak phan mi si kan miphun kha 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 kan kham khawh lai ti kha kan i timhmi kha si. Le cucaah cun hi zong hi kan chimmi kha ka van chim nolh ṭhan ko lai. Chinland Defense Group nih ai timmi pawl hi zeicahdah kam lo kan ti si ahcun cu pawl cu zei bantuk thlichia kan miphun ah a hran zongah zei miphun zei bantukin kan miphun chungah rianṭuannak ah dodaltu an um zongah a zei bantuk minung zong kan kam lo bakin kan miphun hrang kan kal lai kan teinak tiang kan phan lai cui kan rinchami cu a nungmi Pathian kan rinchanh ti kha tuzan ah chim ka duh ko a caan a tawi ca tu a caan chim ka duhmi cu kan miphun pi in kan i timhmi cu Atu hin phaisa thong khat na thawh va si kaw Chin nan club zong na thawh i emergency na thawh mi khi na ruahnak ahcun vai ah khin Chinland Council ralkap pawl CNF CNA ka bawmh hna ti ruat lai ci na rian a si cu na miphun rian na ram rian le na Pathian rian a nungmi kan biaknak Pathian rian a kan hrawktu kan ram a kan chuttu, kan miphun a kan hrawk dihtu, kan miphun inn vialte a kan khang dihtu, a kan thattu, kan nunbu i kan hngawng a kan tantu pawl hi ralhrang kan dohmi khi kan zate rian a si i khi kan pekmi khi ho hrang mah si lo cu nangmah na rian nangmah hrang kha na pek ti hi tu ah na thei ti hi chim ka duh ko. Cu na pekmi kha CNF, CNA le CDF nih pei nunnak in an kalpi khi upat awk tlak tuk an si. Nang nih na rian na ṭuan. Cu na rian cu kan ralkap hna nih nunnak pek bak an ṭuanmi khi hiti zoh ahcun khuaruahhar si. Khem ah ka tlung. Ralkap pawl i aw nikum tiang hmanh i thlan thar 60 70 na a van tar ahcun ṭah thluahmah nak hin ka Kan ralkap mino te hna an kut an van i tan thluahmah i kebul hna an um ahcun cet awk a ṭha lo. Cucun pakhat a van chim rih ko ning tu caan ah chim ka duh ngaingai mi cu tu bantukin a herh lo timi le solphel phunphai rianṭuannak a ummi pawl cucun phaisa zeitik hmanh ah khi CNF Regional Committee hin kum riat chairman ka ṭuan cang. Kan chim hna lai 2010 in ka ṭuan cang i vice chairman te zong ka ṭuan i ka chim duhmi. Phaisa pakhat hmanh tho ṭung lo i phaisa hi nan fir maw nan thlau maw khoi nan chiah. Chin nan kha phaisa nan thlau maw vaurong pawl nan thlau maw. Chim ning tu zan ah Chinland Club rianṭuan mi vialte hi aw harsa ngai Pathian dak zafa le harsa ngai in dawh ceu ngai nung mi kan si lo. Vaurong zong si ko. An fir hrim lo ti ka theih. Ka khong kan pu hlah u. He ti au hlah u. Nai tel lo chin chap i na thawh lo chin chap an fir ko la ti bantuk. Kan nu le ah kan chat ah ah vei um kan chat ah jubilee kan tuah i meeting kan tuah i cu ahcun kan pa pakhat nih khan he ti au CBU support team i an hruaitu deuh ka rak si. AA kan sawm hna la kan tei ahcun CNF CNA chiatnak ka he au i chim i pastor pakhat pa kha a lunglut tuk ve zei chim ti ahcun phaisa vialte zong a tho lo na thlau dih CNF kha he ti a thuat i phaisa vialte thlau mi he nan thlau dih i nan sak dih Chin nan club pawl pawl ti cham au ko. Keimah kha UN Regional Committee chairman ka si a thei lo. Kha ka lawi la ka ti le hi hi cu Pu Cung te kha chairman si ko a tlaitu. Kha Pu Cung te a biang ka chimter ti le a chimter le ka lawi la ti ka dir Cung te keimah ka chimter. Lawi bak hlah seh kha tar pa kha. Mi zapi hmai ah na bia hi ṭau na la hau. Phaisa kan thawhmi vialte hi kan kuatnak cazin 2010 in Indianapolis kan zung om dih ṭha te zoh. Hodah an chim? Na bia cungah ṭau na lak hau. Ka ti. Ah, cun masi pu bawi a lau to. Ah, mi ka zum tuk mi pa nih a chim le pei si ko cu ti. Mi chimnak ka hmang te dah tu hnu ah. Dai cik cek ka ti. Le a lawi le kha na rian bak si kha kan zoh te lai i pakhat khat a chim ahcun na rian na bia cung a ṭau na lak lai ti kha ka ti. Lawi ka ṭha lo ka ti ka thlah. Ka thlah le ka hei thlah le kan pak king hin ka hei kalpi tikah khin a ka theih tuk. Chomphai te hna ka nun ning ka rian ṭuan ning ka theih tuk tikah a lau ko cu. A ka vuak sual la ti ma phan kha si ti khin dah um. Ka chim duhmi cu zei kha thil theih ṭung loin ram miphun rian ṭuanmi hna sawka bak nehsawh bak minung fa nih in awk ṭha lo. Pumai ca kan ei mi pakhat tal. Van tiri ko vai ah tar khing ka tum lai lo hi. Le ka van nal duhmi cu Dalat ah nai ah khual kan tlawng. Ka thinphan cemmi cu kan miphun dothlennak ah kan ralkap hna hrangah phaisa kuat a um la lo timi hi ka family ah zeitluk dah ka har la ti ka tuak bal lo kei cu. Ka tuak cemmi cu kan ralkap hna hi ei awk an nei la lo. Raltuknak kan bau la ti si ko. Phaisa kawl ning ti si. Dalat fung ka set hna kan hong lai ka ti. Dalat ti kan kuzale pawl cheukhat nih bu bawi na ngam tak lai ma? Dalat hi tluk hrual mi cu na hong ngam lai ma? Nan ti kho lai ma? Hrulh cang an ka ti. No pasal kan halmi phaisa kan miphun emergency thawhmi hi ka hrang si lo miphun hrang ah si. Ca ka hong la ka ti kan kal le ting khat le thong sawm li hrawng kan hmuh thong 20 hrawng biak nan chap mi he mu tam taktak an kut an sam i cu hi lunglawmhnak chim ka duh mi si a kan hruaitu hmaisa bik ah chim ko ning uh, uh, Dalat Khrihfabu pakhat Sia Ṭial Lian te bu an senior amah bak nih a kan zul i a kan vahpi cio mi an thaw viar khatlei kam ah an an mino pastor a thaizan ah an pastor nu nih a kan zulh i khat khan an ṭuan khatlei kam ah church chairman khatlei kam ah doctor Chumawi te bu in pastor ni thang kutan a kan zulh tikah kan lung a tho e khati khan si kan i lawm tuk nan cungah kan miphun cung i phaisa thomi vialte hi kan lawm tuk nanmah thawng in kan dothlennak tu kan phak mi si ti zong hi van chim ka duh ko pakhat ka chim ta la cu he a ralkah deuh mi ti ka ruah kan vak le nili ni ninga ni si i cu ahcun ṭha tein than cia dih si tikah khan an rak theih dih ka kal le inn hra bak ka kal ka naupa pahnih he an rak zam Inn ruk cun zam bak khi ka theih ko an um lo. An theih cang cu an rak zam. Inn hnih cu an i chang. Le inn khat hna cu an i chang lengmang le zan lei ngai ka tha di ngai cang i cu cu ka chimh hna kan miphun hi kan raldamnak kan thi kan nunnak thlantlang te nak van chim hna i Yakhain tiang in honnak pawl kha emergency kan phan cang ti ka chimh hna i cu cun an naupa cu aw vai khi an pi le an pu um a dih deng cang aw an pi le an pu an um i cun nupa hna an si an tupa cu hong lawi le ai khol le hong hak ta kan hnga la di cun ka van chimh hna le kha cun nan ruah hoi cun than ka pek la ka ti cu cun bia chim ding nan nei maw ti hram an chim duh lo an dir lo an pi te cu hong dir le di ti na chim din te a chim mi cu nan van chim le Kan van i purhdah tikah kannih cu thlacamnak in kan in bawmh hna la. Kannih cu kan kan si kho lo ti si. Sushi dawr mi si cu ei. Kei ṭheo cu ka thin tawi taktak khi ka si. Hoi, kana fale kha tho u ka lawi hna sih ka ti. Kan lawi pa ka hei sawh chih hna cu nanmah hi ka ti. Nan hau zei bantuk minung ka si nan thei lai lo nain nan rian kha nan thawh ding kha ka hong in chimh hna le nan duh lo le nanmah rian si khakha cu ramlai miphun le Pathian he vai ceih te ko ne kha ka ti hna le ka kal tak hna na kha khan cun an ban ka dawi le zel kuat khawh hna se maw an ti lai ka thei lo ka nau nan chim hna se ka ti ka chim duhmi cu khati khan ai dang mi tete kan um i ral kan donak ah hin Zeithla si ti ahcun kan thi kan lo tikah ra kan do kan thawh te ra kan ruat le a tho duh lomi cu tu tiang hin An tho bang lam chang ko. Thlantlang ti le ma hi tluk kan thi tluk kan le hin ai chang mi hi kan um peng ko mi hi khuaruahhar a si. Cucaah cun tu ca chim a donghnak chim ka duh mi cu i chang ti hlah u. Nan lungfim cang u a taktak tiah mah zawn lawng a ruat mi hi Pathian hi sual dawh a si ah u le nau ṭah cuahmah u le nau mitthli tlak cuahmah thih cuahmah zong i a tho duh lomi cu kei cu ka ti ko hna mah u le nau hmanh a daw lomi cu vanram nan kai la maw ti khi Bible ca ka hmuh khi kei ka ti ko vanram zong nan kai bal lai lo a kai tlak zong nan si lo Khrihfa zong nan si maw si lo kan unau kan ram khangh cuahmah kanmah unau rumrang hong tan thah cuahmah zong i ai tel duh lomi pawl kha kha vanram hmun a kai lam ti tiang hin fak ngai bia chim ka duh fa ca si. Cucaah cun tuzan caan ah kan miphun vialte atu i kan timi Kamlo Group Chinland Defense ah hin nan lungfim turmar seh law hong cang ko law ti hi fak ngai in ka van in sawm duh hna si. Tampi lunglawmhnak ka nei ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Bawi. Si. Nan rianṭuannak Chinland Club lei nan va vahnak update tete zong na van pek chi a ṭha taktak a ṭha taktak kan i lawm taktak. Asiahcun kan van peh rih ko lai. I ka hin Pu Chum Ling ka van in sawm hmasa lai. Na siaherhmi te minute 5 hin caan ka van in pek ṭhan ko. Van kan chim piak law. Siseh Pu Mawi, kei ka van zei lo, ka van chim ti la lo, update tu ka van chim la aw. Eh, ṭha deuh te kan duh deuh. Update kan duh deuh. CDG lei si loin tilim operation caah tu ah khan si la le DF DFW Snow Fruit Group an si le kan hnulei ah khan thingthei dawr a neimi pawl vialte kha an director tlangval Cung Ṭha nih khan a hruai hna le tilim operation caah tiin mah kha kha an van i khawl an van i khawl le kan hnulei ah khan kan Chinland ralkap dirkamh nak caah tiin Chinland Club ah 2600 an rak pek cang le atu zang khan nangmah na ṭhut lio ah an ti le vau rong ah rak kan thanh piak ko law an ti le 1250 keimah sinah an vang ka kuat le an min kha cu ka van chim dih hna la lo le thingthei cikmi group lei tu khan kan manager te nan cungah kan i lawm kan miphun caah rian kan tuan khawhnak hin nanmah thawng an si nangmah nanmah nih nan kan kilkamh le kan harsatnak nan kan zuan hnawh caah kan rian zong tlamtling tein kan tuan khawh le kan miphun ca zong kan i tel kho ve tiah lawmhnak kan chim piak te law kan manager te cungah ti khan ti le a van thotu min tu kha cu ka van chim tin hna lo kha vial tu kha si seh law kai lawm. Pei beng usih kan i lawm taktak. Kan dothlennak ah atu lio hi tluk i phaisa tiluan bak ki a luan lio caan ah atu bantukin tilim operation ca nan kut nan samhmi cung kan i lawm taktak. Siahcun ka hin Pukip nangmah ka van in sawm ṭhan colh ko lai. Na siaherhmi te van kan ruah ve ṭhan law. Siseh mawi ka lawm. Tawite minute 2 hrawnghrang tein a voi hnihnak ah zeithla van chim van peh ka duh ti si ahcun nai ah Facebook ah ka hmuhmi kha mah kha ka pehpar khan ka van chim la le. Kawl phungthluk ah a ummi cu zeithla si ti si ahcun vanzuang khi an ti. Vanzuang khi a fim tuk, holh zong a thiam tuk na belte in biapi ah hman awk ṭha lo ti si. Cun a pahnihnak cu van chim ta rih ka duh ti si ahcun mupi khi a holh lo, dai tein um na belte in ei timhnak ah tlolh lo tein thil a tuah kho ti si. Cucaah cun a pakhatnak ka chimmi kha vanzuang timi zei chim ka duh ti si ahcun atu lio caan ah hin kan dothlennak ah hin a chim lawng za ti lo, a rel lawng za a rel lawng lawng za ti lo. Cucaah cun pumpak ho cio paoh ka zawn kam lo group an tel khawh cio vun i zuam hna usih timi van chim ta ka duh. Cun le mupi bantuk zei hna ka tahchunh duh ti si ahcun kannih kam kam lo group chung ummi he pumpak cio in keimah he telh chih in caan saupi kum thum kum li tu tiang rianṭuan ṭimi lawng te hna kan si. Hohmanh kan sungh caan zong siseh, kan pe caan zong siseh, kan vuivai lo. Cucaah cun mupi bantukin kan sungh caan zong siseh, thazaang la ṭhan hna usih. kan lung dong hrimhrim hlah seh lungrual tein kan kamlo group chungah hin kan zapi tong dih ṭhan hna sih timi te kha ka biadonghnak van in sawm ta hna ka duh lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk ukip kan i lawm taktak. Ah kan van kal thluahmah ko lai le hi ka hin ah Pu Thawng ka van in sawm lai i nangmah na siaherhmi te van kan van ruah ṭhan law tain Pu Thawng Hup Cung. Ah, siseh. Ah, lawmhnak tampi ka ngei. Saupi ah a kan zohtu, a kan ngaitu, thinlung inn khak ongtu, ai tim cuahmah mi, nan umnak hmunhma ah thazaang la ai tim cuahmah mi mipi nan cungah kan lawm ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Ah, tuanbia pakhat ka khuaruah har ngaimi pakhat van chim ka duh i zeidah a si ti CC ah khan cun a min kha ka van na palh hnga maw? Pu Chawn Kio ti si i Vanzang ti si rua ka ti. Laimi kan pa ah cun mi ropui pakhat a si ve mi si i Pu cu Chawn Kio cu a konglam tawi an rak ṭialmi ka relmi um i a khua tu kha ka van palh kho men. Vanzang ti ma si maw, Faron ti ma si, tlangpi ti dak si, Vanzang kan ko ning lamu ka theih ning ah khan cucu kum 17 a si ah tangcheu ka rak kai ti a ruang cu cacawn kha rak duh tuk i kan Lairam cu cawnnak a rak ngei lomi kan rak si tikah anmah chan ah khan cacawn a rak duh tuk i lo thlawh thingphurh in ai cawmmi kan pupa hna an rak si tikah anih hi cacawn kha rak duh tuk tikah khan kum 17 a si in tangcheu cawn kha ai tim i na ngan tuk cang an ti le an rak kham i tang nga an rak cawnter ti si. Cucu ai zuam i kum 17 a si hnu ah Mirang ca ṭha tein a cawng, Lai ca ṭha tein a cawng i kan ram khatluk i kanmah Laimi hna nih dirhmun sang kan phak khawhnak dingah a lam a harmi hmun ah khan cozah rian transportation minister ti sarua ka ti kai palh sual lo ahcun cucu reng sangmi a rak ṭuanmi Laimi nih kan pa Pu Chawn Kio pakhat a si. Cucu zei ruang dah van chim ka duh ti si si ahcun nihin ni ah kan miphun hi kan sung dengmang cang rua, kan ram hi kan sung dengmang cang rua tiah kan ruat i kan tlai ngai. Thazaang van i hrimnak dingah kan tlai ngai rua ti ruan kan ruat na tein mipi hna kan tlai nai sai lo. Cucaah cun tuten ah CDG zong kan dirh tikah hin a herh lo tiah a timi zong um lai. Ka biahram thok ah ka rak chim step one lio ah khan a herh maw a herh lo timi ah khan a herh lo timi kan um lai, a herh timi kan um lai. Sihmanhsehlaw kan nih CDG group cu a herh timi bu kan si caah Pu Chawn Kio kha tanga kum 17 a si in a cawng i Laimi kan pa fimthiamnak le bochanmi dirhmun a phan kho. Cucaah cun ramri a kan det cuahmah mi kan sung la maw kan tlai men lai van i hrimnak dingah kan tlai men lai kan timi hi kan tlai naisai lo. Atu hi thoknak ding caan ṭha kan ngeih lio caan te si. I hrim hna usih. CDG ah tampi i tel hna usih law kan kan host nih kan chairman nih Pu Mawi nih van kan chimh lamang bantuk in kan secretary nih thawngpang min cazin thomi van chim kan policy kan statement tha tiang van chim bantuk in kan nih nih kan hmuitinh a tlam a tlinter lai. Pathian nih thlua a chuah lai, a kan umpi cang, a kan umpi thluahmah rih lai. Cucaah cun hi ramri kan ramri kan ta simi hi a ning tein lak khawhnak ding ah hin kan tlai nai sa rih lo. 88 88 siangngakchia Tin Mawng U hri in ralkap ṭhalo nih a hngawng an rak thlai lai, an thih lai te ah zei bia dah chim na duh tiah bia an rak hal i a chim tami cu the last minute ah a chim tami cu nanmah khuachia lungthin put a ngeimi nih cun nang ka thah khawh ko, atu ka thi cang lai, sihmanhsehlaw ka zumhnak le kan ram caah ka dir hnawhchannak ka dirmi a maru taktak cu zeitik hmanh ah nan that kho lai lo a ti. Dawtmi lo nau hna, miphun hawi hna, nihin ni ah kan fanau hna nih nunnak pek in kan ram kanmah ta kanmah kut cung phaknak ding ah an pek cuahmah. An nunnak a liammi hna pumpak hna le chungkhar hna khuami hna kan miphun hawi hna kan mitthli he kan ngaihchiat pi hna. Sihmanhsehlaw an thihnak an zun an thawngpang an thisen zeitik men ah hi ralhrang nih a that kho ti lai lo. Cu i hrimnak dingah nangmah keimah kut cungah a um. Cucaah cun CDG ah fak pin khua van ruat u law pumpak in siseh chungkhar in siseh rak kan telpi u hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi hna lai i kan ram kanmah kut ah ṭuanvo pekmi Pathian nih a kan chiah bantuk in kanmah kut ah phak khawhnak dingah nangmah le keimah kut cungah ai hngatmi a si. Bawipa nih kan miphun thluachuah pe hna seh CDG thluachuah pe ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei Pu Mawi. Kan i lawm tuk Pu Thawng Thang. Kan i lawm taktak. Tu bantukin kan bochanmi hna nih biatak tein CDC nan van dirkamh i kan mipi nan van kan ṭhithruai tikah hin kan hna ngam taktak. Bawipa nih thluachuah hrim lai kan miphun caah a ṭhahnemmi CDG a si hrim lai ti zumhnak an nei. A si ahcun atu cu Ka hin kan Vice Chairman, Chinland Council kan Vice Chairman Pu Bawi Kung, Salai Bawi Kung kan van sawm lai i amah nih a donghnak lei ah a siaherhmi te van kan chim seh law, van kan cah ta seh law, cutin caan kan van hmang lai. Nangmah caan si seh law. Eh, kai lawm. Chinland Defense Group kam lo nan tuahmi cungah ka lung a tling. Cun mipi Ral kan tei ṭhan ding khi ruat u law kan tei tikah khin kan i lawm ṭhan, lawmnak caan ṭha kha Pathian nih kan pe ṭhan ko lai. Kan sun cang um, kan tei cang um lai. Zeipaoh kan tuahmi cungah hi kan lung a tling ee ti kha a donghnak ah van chim ka duh. Kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Ah, bia tawi tuk lawmam na van kan chim i van i reh deuh lo leh lo i asinain hmaizarh lei ah zan khat in na van kan ṭhutpi ṭhan te lai i dam tein um i farkawn na van kai ṭhan ahcun line ṭhatnak te na um le kan van ṭha kan nih hi tuzan na van kan ṭhutpi mi cung kan i lawm tuk i kan secretary siaherhmi van thanh duh van chim duhmi na neih cun na van chim ta lai i a ra laimi Sunday zan zarhpi zan khi Pu Pu Ṭhet Ni ka ti ko lai Salai Ṭhet Ni nih a van kan ṭhutpi te lai i kanmah lei kap in aho dah ṭhu lai timi kha thawngthanhnak kan van tuah ṭhan te lai. I secretary kha nangmah na siaherhmi um le thanh a herhmi na timi um le caan van la ta law. Hello. Tu bantukin a donghnak lei kan van phan i bia ṭhaṭha nan van kan ruah, kan miphun ca i ṭan kan herh ning a kapkap in nan van kan ruahmi cungah kan i lawm tuk. A ngaitu dihlak zong nih hi CDG Kamlo Group ah hin nan van i tel cio lai ti zong kha zumhnak ruahchannak kan nei. Atu tiang ah hin Ramleng i a phanmi tunai i ka ṭuan hawi nih tampi an van chim i vawlei cungah ram rum bik timi Australia, US, Canada ah Europe ram ah tampi kan phan i hi a phanmi vialte hi data fel nawn tein GCHRC nih an lakmi um i cu chungah cun minung tingli le thong a leng kan si. Mah ting sorry tingkhat le thong a leng kan si. Mah chungah hin nikhat ah nikhat ah dollar fang, fang hnih cio te khi kan miphun caah pe selaw mah nih kan pekmi hmanh ahcun kan miphun caah hin tam tuk a chuak dingmi khi si. Mah hmanh kha van pe u selaw million in hin 72 leng a chuak hnga. Kum khat caah thlakhat i kan pekmi hmanh ah khan a million in a chuak. Mah cucu kum khat caah cu vialte cu chuak hnga. Sinain kha minung tingkhat chungah khan kan tam tuk ngakchia he a dangdang he ti khi van ṭumter deuh usilaw minung thong 50 tluk hmanh nih hin pe usilaw cu ahcun kum khat i kan pek dingmi hi million pali leng a phan ding si, million 40 leng phan ding si. Cu bantukin atu bantuk i ram thumnak i kan rak phakmi hi a luancia kum kua kum hra kum 15 lio ah khan Muko magazine zong ah siseh tampi kan pale hna nih biaruahnak zong an rak neihmi atu bantuk i Laitlang kan chuahtak lengmangmi hi a ṭha ma ṭha lo ti bantuk an rak timi kha nihin ni caan bantuk ah ramleng ramthumnak ram ṭhami nannih kannih kan rak phakmi hi atu bantuk thonghli le kum 21 February nikhat zan i thil a cangmi ruangah hin atu bantuk Lai miphun ramdang a phanmi hna nih an miphun ca dirkamhnak ding ti bantuk i a khuakhanmi si lai ti kha tuzan tiang zongah hin cucu kei ka pom ning ka zumh ning a si. Pathian dawtnak thawngin IDP rianṭuannak ah siseh ram chungah ramri tiangah voithum ka va tlung i cu lakah cun Thlantlang i tunai i ka ṭuan hawi nih nan van chimmi a kangmi inn le lo nei ti lomi hna kan nu le kan pa sin i kan va tlonlen tikah IDP timi biafang hmanh hi Laimi nih a sullam kan rak theih lomi atu ahcun kanmah nih kan tuar kan ton. A luan ciami kum 20, 30, kum 50, kum 60 lio ah Karen nih an rak ton cang, Kachin nih an rak ton tuk cang. Atu hi Laimi nih kan van tonmi si. Cu dirhmun kan um lio ah hin kan miphun nih kan dihlak tein kan ṭan a herh lio caan bak si. Tunai i Pu Bawi nih a van kan ruahmi Dallas i an kalnak kan pastor te nih an rak zulhpi mi te hna kha a sawsawh si lo. Mah bantuk pawl te hi vaurawng kan ṭhut caan zongah siseh, kaa dangdang i biachimnak kan neih caan zongah kan pastor te sinah khan lawmhnak biachim hi pau lo te chim ding zong hi kan rian si ka ti keimah cu. Kan pastor te hna nih a luan ciami tu i thil an tuahmi ruangah ti bantuk i kan sawksammi hna a pamh te hna kan pamhmi hna ti bantuk ka zoh i ka ngaih ah khin cun khi ka hnak fak kei cu keimah ka minung sinak in mu keimah pumpak nih cu bantuk cu kan miphun nih kan si awk si lo. Cucaah cun kha bantuk pawl i a sinak zong kan thiam lomi um lai i sinatein cucu bantuk i kan thiam lonak kan cawnmi a tampi. Cucaah tunai i kan van chimmi minung hi vialte nih hin nikhat ah kan miphun caah an thi an thlor an nunnak an pek lio ah dollar fang hnih cio te kan pek hmanh ah hin kum khat ah million 40 leng a chuak dingmi si. Cu million 40 leng a chuak dingmi nih khin Chinland Council he a tang i ralkap ummi vialte he siseh, a government pi vialte zong khi a rianṭuan khawhnak vialte khi olzaang tein a tuah kho ding kan si. Ka biafunnak ah van chim ka duhmi cu NUG he kum thum chung i fan a kawlmi hi million 200 leng a phan. Mah cucu professor pakhat nih a thangṭhat tuk hna. Tuanbia ah mah bantuk hi an um bal lai lo tiah a ti. Mah cucu atu bantuk hin Laimi kan kong vaurawng nih tlang nan aunak in nan chimmi vialte Khrihfabu nih nan pekmi vialte hi data ṭha tein la dih usilaw atu bantuk i vawleicung media ah kan mifim hna nih kan cathiam hna nih ṭialnak caan um ve te lai cu tikah cun chimtu kan nei ve te ko lai. Kan neih lo hmanh ah a kan sertu kan biakmi Pathian kan neih caah kan thinlung kan ruahnak kan Khrihfabu ning pin a cawlcangmi kan si. Cucaah cun kan miphun nih thisen nunnak an pek lio ah nikhat i dollar fang hnih te kan pek hmanh ahcun kum khat i kan pek dingmi cu tu bantuk i kaam lo i thongkhat te si. Nikhat ah fang hnih te lawnglawng an nunnak an pek, an ban an pek, an mit an pek, an zeizong te an pek lio ah dollar fang hnih te, dollar fang khat te, dollar fang nga te cu tuzan zong ah hin rak i tel ding in cucu te cu fak nawn tein a donghnak ah von nolh ta ka duhmi si. Kai lawm tuk Pu Mawi. Mm. Kan i lawm tuk. A sia cun yang yang na van ṭhu maw? A si ahcun donghnak lei khar dingin yang yang caan ka van pek lai le amah nih a duhmi a donghnak thlacam ka van in fial te hna lai. Hello, siseh Pu Mawi kei lawm. Tuzaan ah a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu kan miphun dothlennak thazaang a petu nan cungah kan i lawm. Share in siseh, comment in siseh, a kan bawmtu tha zei ka te hnga thazaang a kan petu nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim chap ka duh. A bik in update a rak petu kan miphun caah ngaihchiah chawva thazaang a rak chuahtu le a rak thotu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan rian ṭuan kawlhawlnak ah thlaw in chuah chin lengmang ko hna seh ti zong ka hmun hin thluachuah van in halpiak kan duh hna. Le tuzaan ah kamlo kam. Kamlo group a rak ṭhu mi si hna usih. Nan zate nan min in ka chim la lo, mah khakha nan group min in khan lunglawmhnak bia kha zapi aiawh in khan ka van chim van siseh. Cucun a kan chuah tak cangmi Pu Bawi Cung siseh ka hin CC lei in Lai Bawi Kung siseh kan i lawm tuk. Midang kha cu nan min khan ka chim ti lo nan group tipin khan kai rinh la le nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan saduhthah vialte ram le miphun ca i nan i zuamnak nan i pumpeknak hi Bawipa nih thluachuah chin lengmang ko seh ti kha van chim ka duhmi si le arfi a kan petu nan cungah kan i lawm ti kha van chim chap ka duh. Nan biachim an ṭha, kan thazaang taktak an si. Tu nan van chimmi ka uar tukmi cu Pathian rianṭuantu hna kan duh paoh i kan va volh paoh hna mi le duh paoh i diriam taktak i kan timi hna khi Bawipa he ai lawm hnga maw ti khi ka ruat. Kanmah minung hmanh kan i lawmh lo ahhin cun Pathian nih chiti thuhmi hna le a thimmi hna san an tlaih pek tlaih lo pek i diriam taktak in duh te paoh kan timi hna hi a ṭha lo taktak mi si cah khan mah zong kha tampi van i ralring hna si ti ka duh ngai keimah zong nih. Cucun ka hin ram le miphun ca rianṭuan ah siseh, Pathian rianṭuantu zong ah siseh, tlin ruang le thianhlim ruang le dinfel ruang le tlamtlin tuk ruang i ṭuan si lo natein Pathian nih a kan kawhnak hmun le a kan chiahnak dirhmun tu ah daithlang lo te i a ṭuanmi le si si khawh chung tein anmah le an si khawh tawk tein an i zuam como mi si ve caah khan mipi lei zong nih khan biatak tein theihthiam le i ruahthiam le i nawlpat thiam kha a herh ngaingai ti kha keimah nih khan ka van hmuh ning si. Cun atu nan van chim bantukin khan kan ral ral van tei deuh paoh i that thawh i he chat vai luar par kai tiang i luar par kai ka timi cu kan bia hna a sum ngan taktak i van chuah cu si lo si le ral kan van sungh deuh i thinhang i zeitin hme khua hen khan zeitin hme ral hen do an se theo la ka ti lo hei ti bantuk thachiatnak lawng te i ruah cawh zong kha tu lio kan dirhmun ahcun i ṭhinh hna usih, kaltak hna usih. Thil hi a ṭhatnak lei in zohthiam kanmah hmanh kan lung a dongh a si ahcun zeitluk in thla kan ralkap pawl hi an lung a dongh ve hnga mu silosile an baat hnga nih cu ram bak i khuasa mi an si tikah hin mah vialte kan ralkap zawn zong hi ruat hna usih law biachim holh rel ah siseh, social media i catialnak ah siseh, comment ah siseh, van i ralring deuh hna usih ti kha van sawm le van chim ka duhmi si siseh law ka hin a donghnak ah Salai Bawi Kung, CC chairman, vice chairman nih thla kan cam piak lai mah khan kan caan kan donghter ko hna lai. Siseh, thlacam usih. A kan dawtu kan Pa, na min thangṭhat si ko seh. Zeican paoh ah nang cu Bawipa na kan kilveng i thluachuah na kan pek ko. Na fale hna tu hi caan caan ah na duh lonak in Bawipa khua kan ruat caan zong um kho men Bawipa kan tuahmi zong rak kan ngaithiam law. Hmailei ah Bawipa thazaang thar in Bawipa rak kan thawh ṭhan law. Cu ti cun Bawipa kan i tinhmi hi Bawipa kan hmuh khawhnak dingah rak kan zaangfah ṭhan ko. Chinland Defense Group kam lo hi Bawipa nangmah nih thluachuah pek law phaisa tampi a hmu khomi bu ah ser ko. Hi phaisa nih hin Bawipa kan ralkap pawl meithal cawknak dingah le kan ral tei khawhnak dingah Bawipa hman ding a si i cucu kan herh bikmi si. Cun Bawipa kanmah lu lei zongah chambaunak tampi kan nei, kan daithlangmi Bawipa na duh lonak in Bawipa kan um mi zong um lai, rak kan ngaithiam law hmailei zong kan i zuam ṭhan ko lai. Bawipa kan i sersiam ko lai. Bawipa rak kan ṭanpi ko. Tuzan kan chim kan relmi vialte hi Bawipa nangmah nih a dikmi um seh thluachuak pek law mipi caah thazaang si te hram law teinak si te hram ko. Cu vial cu Jesuh Khrih min chan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Dikte nangmah sinah hawt kan pek kha ka line a chiang kho lo i. Ah, man tha u mu. Oh, zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai mi. Tha diu, tha diu. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk kha. Live live a thi rih lo hi. Bikte nangmah nih van a hrom na dih hau. Hawt kan pek kha. Na dik maw? Dik hlah. Dik zok zok hi. Diu diu diu.